Wän do̱r cal Nuäär, do̱r cal Nuäär ci Ki̱i̱r. Ɛ Ki̱i̱r kɛnɛ Gɛɛ. That mean Bär mi cikɛ Nuäär yan mac, mi cikɛ gɔl Ki̱i̱r yan mac. Biɛl ŋa̱c ci kɔn dɛl cɔl. Ala mac ma Bär a thiek a yimɔ. A nyuk yi mac. Kä mi thilɛ Bär mi thiek a ji̱ ben gua̱a̱r ti Nuäär ni ma thi̱n. Ma ca yan mac a Bär ko cɛ go̱o̱r Nuäär mɛ. Thok kä ji̱ bä kä ji̱. Ala yɛn ji̱ ben tiɛm yɛn wun ben tiɛm bi yɛn lɛl yɛn ɣöö mi ci Gaa-jaak dual dual kɛ ciötdun. Ala kɛ pay rɔ banɛ Bär kap ko̱r. Bia ben yɛn ji̱ ben tiɛm Gaa-jaak dual kui̱dun ko ci Gaa-jaak ko̱r bä dee tɛr kä do̱r. Ci ro̱l. Ala Gaa-jaak dee tɛr ko̱r ro̱l cɛ dee tɛr ko̱r do̱r. Ko ɛn ku yɛn thok nath. Nuur kɔn wi̱i̱ ɛn ku yɛn thok nath. Ala do̱r kɛn ro̱l tekɛ dɛɛk. Gaa-jaak cɛ ko̱r ro̱l cɛ dee tɛr. Cɛ ko̱r do̱r cɛ dee tɛr, dee tɛr ko̱r ro̱l. Dee tɛr ko̱r Gaa-jiökä, ro̱l Gaa-jiök jɛn dee nyiŋ ro̱l Gaa-jaakä. Ro̱l Lɔɔkä jɛn dee nyiŋ ro̱l Ji̱kɛnyɔ. Ro̱l Ki̱i̱r jɛn dee nyiŋ ro̱l Gɛɛkä mɔ. But ro̱l do̱r ja̱a̱ni bɛ nyiŋ kɛ do̱r cal Nuäär. Do̱r Bär bɛ nyiŋ kɛ do̱r cal Nuäär. Jɛ lil lɛ̈ɛ̈c yɛn ji̱ ben tiɛw. Ti wuni a ruac ni mɛn kɛ ɣöö mɛn cakɛ pi̱i̱l. Yɛn wuni kɔ diaal. Gɔl Ki̱i̱r kɛnɛ Gɛɛ cikɛ mɛn nath ci kɛn kɛ pi̱i̱l. Ala wä yɛn pa̱ny kun yɛn ji̱ ben tiɛw mi bia la̱t kɛ jɛn pay rɛw mɛ biakä. Canɛ ji̱th kɛ Bär. Mi ken yɛn ben yɛn ji̱ ben tiɛw. Ala bi kɔn yiëth kɛ Bär, that mean part ni yɛn ji̱ ben tiɛw Bär. Nyuur kɔn mi dee gat dee yak, mi dee gat dee yak thi̱n dee kɛ yiër. Gat dee yak cɛ dee kueth ben tiɛw yɛn Gaa-jaak yɛn nyuec bɛɛl. Ɛ te yɛn kua mɛn laŋ yɛ Gaa-guaŋ cɛ dee Gaa-guaŋ. Gaa-guaŋ a thok duël tɔt duël ci kel. Ci wec ɛ duël ci kel ɛ duël duany ɛnɛn. Mɛ lo̱k ko̱rɛ kɛ duël mɛn da̱ŋ rɛw ɛ duël nyɛ kui̱ni kɛnɛ nyɛ bo̱o̱rä. Ala wec Ki̱i̱r ni wec Gɛɛ kä ja̱ni. Kä nyi̱i̱n akɛ Bär ci nyi̱i̱n akɛ Gaa-jiök kɛnɛ Lɔw. That mean ji̱ ben tiɛw. Pa̱k kɛn akɛ ciötdun a Bär kɛ wodi ala ko̱r ja̱a̱n tɛɛr nɛy kɔn ji̱ Eastern Nuäär, ko̱r Bär tɛɛr nɛy kɔn ji̱ Eastern Nuäär kɛ do̱r. Kɛ do̱r. Ala ɣöö bia yɛn wuni nath te ben tiɛw bia yiër ka̱nyɛ yiër kɛ 2026. Banɛ yiër kɛ Bär mɛ nyiɛ kɔn mɛ ɣɛn kɛ ɣöö di ala ko̱r ci duŋ wuni kɛ jɛn 20 century ci duŋ wuni 21st. Ɛ duŋ mɛn kɛn ala lɛn this day gaŋ ciek kɛn wut kɛɛl ci gaŋ mɛn ci gaŋ wuni kärɔɔdiɛn ci back in the day. Ala ɣöö biakä banɛ ben kä Pangak. Ala banɛ nyiek jur. Ci ro̱l. Banɛ nyiek dur. Ɛn tämɛ ni Kiir ciɛ lɛ rɔ kɔn ɛ jɛn ɛ kuɔl ɛ thaal Lɔw. Kɛ ɣöö di kɔn nyieni kɔn kɛ dur ci nyieni kɔn kɛ ro̱l. Thaal Lɔw kɛ ɣöö ŋäc ɛ yiëë di mi cɛ Lɔw thaal dee Lɔw kɛn yiëë dee kɛ ben ko̱r Bär. Ala Bär ɛn kɔn te te kä kööbä dee kɛ nyuuk wi̱i̱ ma̱a̱c. Guic yɛn ro̱l ki̱ kä kɛn dan mi ca ka̱n mi ci Gaa-jaak duɔr kä ca naŋ bi na ben kä kööbä. Ala kööbä dhɔr gɛɛkä. Ɛn thim bi gɔaa. Thuɔ̱k na thim na kä ben tiw. Ala wä do̱r gaŋ ni ca gaŋ ni ro̱l. Gaŋ kɛ ni do̱r. Yɛn pa̱nykun pal ruac pal kuänh Gaa-jaak ala wä nɛ wanɛ kä Pangak wuni Ki̱i̱r kɛ nɛ Gɛɛ kɛ bä Nuäär kä ŋuan a bä kä Pangak kɛ pay rɛw. Banɛ ko̱r kulɛ kap ko̱ mut la kɔn a duɔl kɛ ba kulɛ kap. I̱ yɛ ci puek mɛ rɛ kulɛ ɣer ci nɛ bi ben gua̱a̱ mɔt. Bia wä mɛ yi̱th kɛn Ŋundɛŋ bia cɔl mɛ Ki̱i̱r kɛn Gɛɛ mɛ ɛn bia la lɛr kɔn ɛ Ki̱i̱r. Gaa-jaak te te mi kɛn a pal col a mi ci mɛ cia pal yɛn Ki̱i̱r. Bi nɛ kul liŋ kɔn diaal bi na kul bi social media. Ba kul bi kä wec Nuäärä ja̱a̱ni. Ba Gaa-jaak kul bi thiec kä wec Nuäärä mɛ yɛn kɔn a cɔl ɛ wec Nuäärä. Te wi̱ni. Ko̱mi ci yɛn ko̱ lo̱k yɛn gaar Ki̱i̱r in di̱t. Ci wän gaar Ki̱i̱r in tian ko̱ that mean gɔl Ki̱i̱r cɛ pak ci gɔl Ki̱i̱r ca gɔl bärä. Ba ci cɔl ro̱l gɛɛ kä ruaadɛ. Ala do̱r mi ca Nuäär. Kä mi ci jɛn wanɛ kä Pangak a pay rɛ banɛ mut. Banɛ Bär banɛ kɛ kä mut kɛɛl. I̱ yɛ ci Gaa-jaak kul mut ku ɛ can ca Bär ca kä mut na rit. Ɛ ca wec guaar. Ala kɛn gaar Ki̱i̱r di bi nɛ kɛ ci Nuäär mac ba ci mat kä ki̱th cu lam kɛ cien dual Gaa-jaak. Duŋ Gaa-jaak la lar ɛn ɛ bɛ yiëë. Kɔn ɛ mut tɔŋ kɔ la diɛl kɛ ba ŋic la la nɛy. Ɛ la duŋ Gaa-jaak lar all the time. But duŋ Gaa-jaak ciɛn dee lar kɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mut di ci kɔn ɛ kap cuarɛ ka̱c ni kɛc. Tëë mut di ci kɔn ɛ kap. Ɛ? Ala mut ci kɔn ɛ kap kɛ mut mi ci kɔn ɛ kap ca kɔn dee thal a Kiir kä Jɔŋlei wa mi thal a kɔn gua̱a̱ mi kä nak kɔn kui̱c mi. Ala wä again kɛn ji̱ ben tëë guic kɛn kɔn kä video kɛn wuni. Ɛ? Yɛn Gaa-jaak lo̱ŋ yɛn nyuɛ bɛɛl puc kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu cia dual. Ɛ? Kä thilɛ mut ci kɔn ɛ kap. Ala mut mi ci kɔn ɛ kap ala gaat gɛɛ kä dee kɛ käny yiëë. Ala wec Bär da̱a̱ ŋäth. Kɔn gat kikɛ kɛ mi dan mi kap ni ko̱r Bär la ni kap ni mut. Ci Ci nɛ juɔc ni wi̱i̱ mi lɛr kɛ pan kä jɛ juɔc wi̱i̱ kɛ again thilɛ kɛ kua̱r. Kuäär ca yiɛn Kiir thilɛ kɛ kua̱r kap kɛn, kap kɛn ko̱r. Ala lat ley ni dɔaar. Ko̱r la ya kap kuäär mut kap a kuäär ca mut kap. Ala mut kap a kuäär kɛn a gök. Kä culture an wal mɛ culture wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɔn thi̱n wal. Ko̱r ala mut kap a kuäär kɛn a gök. Kɛ gök bi Kuoth ni te nhial bɛ cɔl. Ala kuäär wec bɛ ni dian mɛ kɛ buɔ̱m na yi̱th. Ala nɛmɛ ci ko̱r mɛ ca lɛl Gaa-jaak kän kɛ thil mut ci kɔn kap wi̱i̱ gua̱r kä bi kɔn la thuɔ̱k. Ala mut mi ca kap bi gɛɛ tekä kith gɛɛ mi kɛn tekä kith. No. Cua rɛ cɔl i̱ ko̱r bɛr nɔ. Ala gɛɛ puɔ̱ny na tekä kith. Gɛɛ tekä kith bi Gaa-jaak na kulɛ mi pɛl kä duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ lat. A taam taam kä social media. Ci nɛ diaal kɛc raar. Nɛ diaal. Ɛn ci jiök kan ɛn ci yɛn ci lat tɔ̱ɔ̱c pan kä yɛ. Amɛth. Ci päl yɛn mɛn dee yɛl ti kɔk yɛn. Ma däk dhɔr Kiir ɛ thil kɔmni, ɛ thil biey. Thil ko̱r dee kapɛ thil biey. Ala gɔl Kiir thilɛ bok. Mi ruac kɔn thilɛ bok. Ala bok dee ɛ kun thual kɛn duɔp cök. Kɛ ala dhɔr na kɔn gaat nyaŋ Kiir mi cɛ kɛn yiër jiör dan dee na nyuur mac. Kɛn bɛ jiöör ɛ dee bɛn bɛr wɛr ɛ dee bɛ bil nyaŋ ɛ pua̱a̱n dee bɛ diaal tiec rɛ jɔk lo̱o̱. Ba laŋ jiör cia bi yɛth ci cieŋ Kuoth ɛ ka̱n yɛ Kiir ɛ ka̱n bä bä yaat. Wec wec Kiir kɛn kui̱ny wec lath Kiir wä ko̱r ben nyaŋ guɛc ɛ tuŋ ya rɔɔdu nyaŋ gua̱a̱r. La dit rɔ ca kɛt kɛ baaŋ la kɛ tuŋ. La kɛ tuŋ ba cɔl ni tuŋ ci ŋak, cɔl ni tuŋ ci ŋak cikɛ dit ɛ ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ŋak kɛ rɔ kɔrɔr. I̱ ca nyɛ ŋa̱t lom ɛ ŋak bia wä ɛ ko̱r i̱ ko̱r ja̱a̱n kä kɛ nyiekun. Inɛ ciɛ ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th juɔc cikɛ wä mac ɛn gua̱a̱mɛ walɛ. Bia wä kɛ dit i̱ kɛ dit ko̱r kɛ diɛn rɔ kɔrɔr. Ala ruac Gaa-jaak yɛn wuni Bentiu. Cua ruac thi̱n. A ruac ni mɛn ko̱ kɛn mɛn Nuäri ciakɛ pi̱i̱l kä Jubɛ. Ciakɛ nyɔk pi̱i̱l kä Gambɛlɛ. A ro̱n kɛn bat kɛ pay rɛw mi bia lel yɛn gaat gɛɛ kä bia yiëër. Bia kä pan gak banɛ bär bän ka̱m mut. Mut. Ala banɛ mi tekä yi̱ täŋ a banɛ pɛl ko̱ dhɔriɛn ci yi̱ täŋ kä ruaadɛ kɛ bär. Banɛ kɛ ka̱m mut kɛ wec kiɛ thilɛ kum. Wec kiɛ thilɛ kum ala ji̱ ram kɛ mut gua̱ndɔɔŋnɛ. Ala wä nɛnɛ ɔ kɔn thilɛ kɔn mut gua̱ndɔɔŋ ya mut kɔn ca kɛ thol kiɛ cɛ kɛ naŋ Jubɛ. Ala banɛ bär banɛ kɛ mut. Ala ko̱o̱p banɛ kɛ mut. Banɛ jiöör banɛ kɛ mut. Banɛ piny calɛ banɛ kɛ mut. Ala te gaat gɛɛ kä thi̱n. Kɛnɛ Kiir ɛ jɛn cɔal i̱ Nuäärä. Bi wä kɛn Gaa-jaak ben kɛ wä kɛn tuɔ̱ŋ. Ala wä ci kɛn wä ci na wä waŋ kuer bi wä ka̱n wä ci tuŋ cieŋ a ɣän. Kɛ banɛ kɔn duɔl pan gak, banɛ kɔn duɔl pan gak, banɛ bär banɛ kɛ mut. Kɛ wä kua̱r kɔn te Gambɛl cik bi la kɛ juɔc mi wëë kɛn ci kɔn bär kɛ mut. Bi la car. New Year kɔn ci te yɔny yɔny. Kɛ New Year. Kɛ wä 2025 kɔn thi̱n ci 2026. Kɛ wä rik ti. Bä kɛn kɛ rui̱dhɛ ŋi̱ kɔn. Rui̱dhɛ ŋi̱ kɔn mi kɛn kɔn kɔn mi kɛn kɔn nyuuth thi̱n bi kɔn a wuɔc bi kɔn a gɛr. Bä kɔn kɛɛl kɛ ri kɔn. Ci kɔn ben kɛɛl kɛ ɛn bä baak ɛn tɛ bä baak bä kɔn kɛɛl kɛ. Ala bɛr ci kɛn kɔn cɛn kuɔl Kuɔth. Mi nyiir kɛn kä kɔn. Ka̱n a naŋ a 2025. Bi kɛ kɛɛl kɛn the same human being ti pan. Kɛn Kuɔth kɛ gɛr. Kɔn kɛn kɔn nɛy dee nyier kɔn kɛ. Kɛn nɛy dee nyier kɔn kɔn to death. Kɛn kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ 2025. Da̱ŋ mi kɛn kɔn jiɛn ŋuɔk kɛ ŋäc kɛn ɛ kɔn thi̱n. Bi kɔn nyɔk go̱o̱r. Mëë lo̱k kɛn ɛ pan ɛ jɛn ɛ ci kɛn ɛ nöŋ ɛ 2026. La yɛn wuni Bentiu mi dee lar yɛ jɛn. Ala ɣöö ruac cuarɛ kɛ social media yɛn Gaa-jaak kä te ɣöö nhɔk yɛn ɛ miɛth bɛɛl kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ala a ruac nɛy kɔn wuni Gan Ki̱i̱r kärɔ̱. But min dhuaarɛ kä wuni Gan Ki̱i̱r ɣöö ŋäc kɛn ɛ nyiec nakä bɛr kä ci kɛn kap ni mut. Kɛ mi kap kɛn mut ci kɛn mut, ci kɛn mut do̱r mi dɔ̱diɛn. Ci kɛn a diaal kap bi kɛn a cɔɔl nɛnɛ. Do̱r mi dɔ̱diɛn. Ci kɛn thiec gɛɛni. Yɛn ala wec kamɛ jɛ mɛn wec gua̱a̱r ala mɛn Nuäärä kamɛ kɛ wec. Bi ko mɛn Nuäärä cia kam wec dee kɛ thuɔk kɛ cieŋ kɛl. Cɛ thuɔk kɛ thuɔk kɛ ni mɛn mɛ thuɔk kɛ Umɛr. Cua kɛ näk kɛ mɛn. Nä jiɛ Umɛr. Ko thil ram ci rɔ rit. Cia kɔn mɛn cia kɔn control ni cia kɔn mɛn cia kɔn ci kɔn ji̱ cɛn. Lɛ nɛ man rɔ kɔn ji̱ cɛn la yɛn ji̱n gar ti tɛn nian ko but wo mɛn cɛn mɛn lo̱k kɛ cɛn kun ti mɛn lo̱k na kɛ cɛn dhom lum yɛn nhɔk yɛn mur. Ala wo jɛn cɛn lo̱k gar ti kɔn ci kɛ nhɔk ni mur ko mur lia. Mur mi ci jek lɔr. La yɛn naŋ kä ma gabɛr. Mur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c tɔ kɔn jɛn cɛ lo̱k yɛ lɔŋ. Ko cɛ ŋɔn a kɔn run bu jiäkni duŋ lom ala duŋ mɔr jɛn buɔ dak na kä group. Ci duŋ muɔ̱ɔ̱n. Wec gua̱a̱r kɔn tuɔɔk kɛ yam kɛn diaal kɛn ti kɛ rɛw ti cäät kɛn mun. Duŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn däk naar iwa kä jɛn ja̱ŋ naar kä maar. Kä jɛn nyiee naar kä jɛn nhɔk naar. Jɛn däk mar kä jɛn luɔc kɛ naar maar. Mun ci mur. Ca ŋä cu riɛk na jiäk jiäk na Kuoth. Ca wec gua̱n nɔŋ kɔ mi dan la ruacni ti mi ci na kä Pangak la na kum thuk den na ca ruac ci mi jiɛk nyɔk pɛl ku baba lan mi lo̱k pan. Nyu na ko ca duŋ mɔr tɛr. Tak ni mun. Kɛ mun jɛn tɛ luak, jɛn tɛ ciek, jɛn tɛ kak, jɛn tɛ kuan, jɛn ba i̱ kuny thi̱n kɛn a tɛrkɛ. Mi cɛ lɔ yɛn cɛ lɔ kɛ yɛn wuni ti wun kɔ ti kɔn cia guanä kɔ cia kɔ guanä kɔ. Ala cɔw kɔ ti kɛn ci jiɛk tin. Oh, no, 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 ci jɛn cɔw kɔ kala tur ruɔn tɔ wa. Ala guanä kɔ tin ci duth gɔɔy kɛ ala guanä ti wun ni thɔk thɔk kɛ wun ti ci liw. Guanä kɔ ti ci ni pil. Gua̱n dɔ̱r kɛ tik tik ci ni pil ku cakɛ puɔt. Wun dɔ̱r kɔ̱kiɛn. Yɛn te ti te nhian ŋuan ti te wuɔk te dhok ti ciek Kiir. Kɛ Kiir a dap ni jɛ bɛr 3 months a wi̱i̱ Kiir dɔ̱ŋ bi liŋ rɔ cɔ cɛŋ kuɔl kɛ cɔ kɔr gat det kɛnɛ thaŋ kɛ William kɛ Matip. Kɛ kuany lat jɔr kɛ Ga̱a̱c Tut. No, la dap ni nyɔk bɛr 3 months bɛ cua̱th ni wecä. Cia mi ti kɛ ŋuan ti ciek Kiir ti ci dɔŋ. Ala thɔl ni rɔɔdun kä Bentiu. Thɔl rɔɔdun kä Bentiu. Kɔn gal ki bakɛ rɔ thɔl kɛ pay rɛw. Gal luak bäm pal ja̱thin a kuääran kɛnɛ mak thia̱a̱ŋ. Ala wo nɛnɛ banɛ wä kɛ Pangak banɛ bɛr banɛ wä kɛ mut. Jɛn bi kɔn lɛl. Wec gua̱a̱r kɛ wec ci kɔn bi lɛ rut kɛ pay wäär rɛw. Ɛ dɔŋ wec ɛ ruɔ̱n 27, 2027 tämɛ dɔŋ bɛ kua̱r wä mɛ gɔaa tämɛ dɔŋ. Dɔŋ. Dɔŋ, dɔŋ for what? Cɛ ŋuɛ ciɛ lɛ kɛ Kuoth mi la lɛ kɛ dɔŋ mi lar Kuoth ɛ nhial mi dee dɛm dɔŋ bi nhial dɛm Kuoth nhial ci ja nɔŋ ji̱n. Lia̱a̱ wut ɛmɛ te nhial mi yiëë ciɛ ji̱ ciɛ jɛ Kuoth jɛ kɛ luth pär naŋ ni kä magabɛr ala wä go̱o̱r mi bi naŋ magabɛr yɛ bi kul la kɛ juac. Ca ɛn tuɔl la bä rɔɔdɛ jɛ ɛn ala wä ɛn la ɛn tɛ kɛn jɛn ta̱a̱ thi̱n. Ala kɛn gaat ki̱th kɛ kɛn diaal kɛn gaat gɛɛ kɛ guɛcä kɛ kä thok ci mi dee wun diaal. Ti buɔ̱m buɔ̱m kɛn diaal. Guɛcä kɛ. Wun cɛ jal kɔɔr ɛ dhom ɛn yɛn. Kɛ ram mi ca puɔr Kiir. Bä mɔ kɛ dit ɛn luɔl ɛn ci raan wä lɔŋ ɣer cɛ gat det. Ko gat det dun ram mi wac ɔ nyuur wi̱i̱ mac. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ ɛn ɛn truk lɔŋ. La jun ram mi wac ɔ nyuur. Kɛ 2017. Kɛ 2016. Ci 27, kɛ 2016. Kɛnɛ gar Kuɔth. Kɛ taŋ. Cä kɛ jiök ŋu däk pagaw. Cɛ jiök kɛ der nyal amä cä ma car cɛ na liŋ. Luɔc na kɔr jäŋ ba na nyɔk näk ja̱a̱ŋ. Ɛn cɛ dee näk. Kuŋu, kuŋu, kuŋu. Cu nɛ yɛ wur, cu nɛ yɛ kur. Mëë cɛ kɔ Khartoum. Ca dee ku yiɛn. Kä South Africa. Cɛ kɔ jiök jun rak, cɛ jiök kɔn gaat Nuɔr bi nɛ yic. Ŋu yic kɛ na kɛn pek bɛ rɔn kä ti thi̱n. Cɛ jiök nya lam Nuɔr ca lɔŋ lɔŋ ran bi lɔŋ ni Kuɔth. Riɛk Macar. Warɛgak cɛ ka̱m raar ɛ bɛ nɛ kɛn dhiliŋ kɛ nyɛ jany, dhiliŋ kɛk kɛn nyɛ jany, warɛgak di kɛn ka̱m raar gat derɛ number 1. Number 2 gat wi̱i̱ Kuɔth ɛn cu lam ɛn number 10. Kɛ kun puɔc kɛ ŋa kɔn diaal can la kä li̱th kɔn gat buɔ̱m buɔ̱m dɛ la kä li̱th banɛ nɛ riɛk. Cɛ jiök jun rak, cɛ jiök nɛ is okay, but ji̱n mi ci ni li̱w dɛ nɛ wä kä ŋa. Cɛ jiök Nuɔ̱ɔ̱ri tin wuni tin Nuɔ̱ɔ̱ri tin nhɔk naath ci li̱w kɛn diaal nya lam. Ci lɔcdä tuk la cɛ ku jiök kä ji̱n ɛ yɔ̱ŋ a car cu yɔn mac. Ku yɔ̱ŋ a car mi yɔn mac bi kɔn tɛm buar ni nhiam Kuɔth. Ku ji̱n ca ba̱ny ni nɛy ma tip. Mi ci yɔ̱ŋ a car yɔn mac ba nɛy dhɔl ja̱a̱ŋ. Cɛ jiök jun rak ji̱n a kuac la nyuɔ̱th mac kɛ jɛ. Cɛ jiök cɛ wä nya lam ɛ ɣän mi cɛ lar wut kan mɛ gɛr. Cɛ ŋa dee jaŋ a jɛ wut wut. Wut wut. Kanɛ mɛ nɛn a gat dee, kanɛ mɛ nɛn. Ɛn cuɔl am kanɛ mɛ nɛn live, kanɛ mɛ nɛn. Ɛŋɛ yɛn di lɛl ɛn kɛ 2010 nɛnɛ. Ri ni gat dee mi ram go̱r ko̱r bä dee lɛp. Gat jala mi go̱r yɛn ko̱r ɛ bi kɔn kɛ pur kɛn jɛn. Ka ari bi kɔn kɛ pur kɛn jɛn. Ala wä gat dee kanɛ mɛ nɛn. Kɛ ruacni kɛ kuäär ca inhɔk. Kɛ biɛt ti kɛ PhD mi ŋuŋ mi la dhom ni mɛn kɛ jɛ. Kä juɔc ji̱ Kiir. Na wi̱i̱ mac tɛn na can cuɔl am truk kɛ thar am dual jɛ rɛy wa dual an kɛ Kiir kɛnɛ gɛk Kuoth. Kɛnɛ wut mi gaŋ ciɛk kɛnɛ gat ciɛk mi kɛ gua̱a̱t tɔ̱ yɛ thin la ker kɛ thak ŋo̱rɛ. Ayɛ bi pal bä ji̱th jiök kɛnɛ wi̱i̱ kɛ ŋundɛ ŋä cɛ rɔ kubär. Cin kɛ rɛ agɔa la ko yɛn cia pak cia luny yɔk. But gat det kan mɛ nɛn ruacni kɛ ti latdɛ. Ala gat deet. Ca la la duɔr kɛ ɣän ta̱a̱ cäŋ ciɛn te wec Kiir. Ala gat deet nakä jɛ kɛ ti latdɛ kɛ wec ti latdɛ jɛ. Jɛ la kuäärä. Ti latdɛ kɛ Gatluak Bum Pal. Ti latdɛ gat deet kɛ ti latdɛ ti kɛ ti lat kɛ wut dee thi̱n. Dhol a mi a thi̱n kɔn ci nyɛ liɛth dhol ca lɛ. Ɔ ciöt ɛ ciɛ lar kɛ ba lɔ nyir. A kɔ lat nɛ kɔn nɛ ca ro̱ŋ ci ro̱ŋ a nyir. A lɛl la tɛk kɛ for couple months. Kɛ ŋa ciöt par kɛ wä ciɛ thilɛ secret. Ala kɛn cɔal kuäär gat dee jam a jiɛ puany jɛ ti bä raw thor ciɛn a puɛr a kɔ ti kuan thilɛ kuan gat dee jam a jam. Gat dee jam a jiɛ ko ma tekɛ ma wa ma la kɛ juac a jɛn. Ɛ jɛn dee kulɛ kɛn thɛk kuan mɛ cam di komi kɛn ji̱ kɛ jalap di te ri̱i̱ kɛ Nathɛr. Ɛ cakɛ cuɛŋ gat gat kɔth kɔn ji̱ Nathɛr. Kɔn ci nyɛ liɛth. Ciɛ ka̱n naŋ wumɛn wec. Ɛ gat dee. Ala gat dee ti latdɛ kɛ ko̱r in tɛɛrɛ jɛn puany jɛ yɛ. Ala tɛk bɛ social media cɛ rɔ mɛ kɛ wun already. But bɛ mɛ piɛl bikɛ lan ni kɛl. Bikɛ lan ni ciö ram ran bikɛ gaŋ ram ran mi ram bikɛ maar jɛ kä Junub. Ram mi jɛn i̱ ɛ Nuäär tëk ɛ Nuäär tekä lɛm gua̱ndɔɔŋdɛ. Ala wecdun a tekɛ kɔl ini a ca lɛl la wuɔr piɛl. Bi kul maar kɛ wun guul jɛn. Jɛn gat dee riɛk ma jiɛk. Puany jɛ ti lat kɛ thokdu. Mëë cɛ jiök Riɛk Macar bä yɔ̱a̱n ma nyaal la bä laŋä jɛ cɛ moc gat cɛ la̱t ti diaal a jiök ɛn ɛ bä yɔ̱a̱n kɛ cäŋ ɔ. Gat yak ɛn ɛ ci many kiɛn ɛn ɛ gɛr bä jiök ɛn ɛ nyaal lam. Ɛn mëë cɛ la̱r wut kanɛ mɛ gɛr. Kɛ cɛ Riɛk Macar jiök kɔn ji̱ mëë cɛ la̱r wut kanɛ mɛ gɛr la gɛr mëë cɛ la̱r mɛn. Nyuur kɔn wee ca gat dee riɛk ma jiɛk ca wut ɛlɔ̱ŋ a thɛlɛ wut ɛ wi̱i̱t. Kua mi ci la ɛn cäŋ cä wä lät län a wi̱i̱ a tim la wee bän jɛn wi̱i̱dä mi cɛ lar wut kanɛ mɛ gɛr. Ko mi cɛ Riɛk Macar yuan mac bi nɛ pil, bi nɛ pil nhiam Kuɔth. Bi nɛ pil nhiam jäŋä, bi nɛ pil mɛ nhiam Kuɔth. Ko wi̱c wuni mi cɛ nyieny kän wec mɔ cɛ pil nhiam ran, pil nhiam Kuɔth. Bi gat car mi thil kɔn rɔ kul ma gäk kek. Mɛ cä wi̱cdɛ kä car cä wä kɛ gat dee bɛ luäk di cä wi̱cdɛ kä la̱t. Na wi̱i̱ mac te cä wä kɛ duun dak bä mɛ kɛ riɛk. Cä kuny wi̱i̱ mac kɛ di̱t da̱a̱k. Gat dee riak ɛ wut wuni ɛ wut ko wi̱i̱ wuni cieŋ nyan wä. Ko ji̱n mi ka̱n nyuɔ̱th ba li̱w di cäŋ. La ti jiäk la di. Ala kɔc luaac kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ Kuoth. Ɛ wee ca i̱ nyuɔ̱th gua̱a̱du. Ca i̱ ka̱m ɣer ya̱a̱du ŋa̱c kɛ ji̱ ŋäc ji̱ ba li̱i̱du wi̱c. Ɛ jɛn mi ka̱n mi nyuɔ̱th ba li̱i̱du wi̱c. Di na thuk ɛ näk ala gat dee ci lɔt ɛ jiäk kuɔ ca buɔy. Ca buɔy ɛ gaat nath ca power mëëdan ɛ kuɔ te kɔn ni kä jalap ni kä Junub. Ca bɛ lɛl la mi thil luɔt. Ci kɔn dee nyɔk jɛn ɛ lar ma ti ben ɛ nɛ ɣän. Ɣän ni mɛ jian mɛ ŋa̱c jɛ lëw ɛ puc bat dɛn cäŋ bä li̱w ka̱n ci ban piny baŋ ci ban gat dee ban moc yɛ lɔ nyieth gat dee jɛ lɔ näk. Ku gat det kɛn i̱ William kɛ ɣän kɛ ŋa kɛ gat gak Kuɔth ci kɔn ri gɔw. Ku kɔn te temper, temper ci te nɛ kɛ temper. Ala ci loŋ ni ram kac kac ala ka ci dee la kɛ rɛw te nɛ thin. Di nyu wi̱i̱ mac ku kac a lia. Ci guan kac ci kac dee kuɔn bi nɛ rɛ pal piny bi nɛ pal bi nɛ pal kä cɛ dee tuɔɔk. Ci dee thuŋ kac dee nɛ jiɛ buɔth a yiath kɛ dep mi ci jɛn. Bay thar dok mac buk ma gabɛ ku ji̱th buk bia muɔ̱ɔ̱ŋ. Gor ji̱ gua̱a̱m i̱ gua̱a̱mɛ. Ala wä gat det mɛ cɛ kɔ ŋa̱c ɛn cɛ kɔ gat kua yɔt kä. Pɛth 3 months tɛn ɛ luɔk. Cu yieth kɛ Riɛk Macar gor ɛmɛ thol ɛmɛ mɛ Irak. Cɛ dee cɛ puɔm. Cɛ na yɔt kä bɛ dee gat yakin wut ni gɛr yun rak bä puaŋ. Puaŋ diɛ la jiök na nyal lam cɛ la wut kat ɛmɛ gɛr. Cɛ wä okay. Cɛ wä okay bä dit jɛn te dit bulu. Dit bulu mi da̱a̱n raan ci wä dɔ̱ŋ cak yɛ kɛ luɔm. Ɛ dit gat det mi thilɛ gat det ci kɛn dee ji̱ kɛn bul cɛ dee tuɔɔk. Gat det kɛnɛ pua̱n la ɛn ti kɛn te thi̱n wänä kä ma tip. Cua kulɛ wä nuny cua gat det. A jɛl lɛ kɔn kɛ juɔcä duŋ ci dit ɛn daan ci kɔn dee nyɔk tämɛ ni dee kɔn nyuur wi̱i̱ mac ni wal. La Riɛk Macar dee nyuur mac ciɛ Kiir. Dee Kiir jɛ ca nyuur mac ɛ gat det. Ɛn turuk. Cua ku nyuur wi̱i̱ mac. Gat dee riak ɛ wut wuni ɛ wut ko̱r wi̱i̱ wuni cɛ nyan wa. Kɛ gua̱a̱ ko̱r kɛ wuni kɛ gua̱a̱ ruac gua̱a̱ gak. Kuɛ la ŋa kɛ gat dee thil gua̱a̱ gɔ̱a̱ thi̱n cɛ gɔ̱a̱ kɛ gak kä cɛ gɔ̱a̱ ruac kä cɛ gɔ̱a̱ ko̱r. Gat dee riak ɛ wut wuni ɛ wut ko̱r wi̱i̱ wuni cɛ nyan wa. Kɛ gua̱a̱ ko̱r kɛ wuni kɛ gua̱a̱ ruac gua̱a̱ gak. Kuɛ la ŋa mi dee gat det guet. Mi juɛt gat det yaŋ ma jiɛk. Mi piith kä gueth mun ɣɔy yɔl. Citizen Nuɛr kä Africa kä Junub. Ci yieth kɛ dɔwlɛ ni diaal. Gat det cuɛ maca. Cɛ wä thok. Pua̱r kɛ mɛ wuni ja̱a̱nɛ gat det. Cäŋ riŋ di cu mac ni yɛn. Ala mac dɛ kɛn wä nyɔk yɛn ma cɛ cu wä ka biɛm nɔm. Na wi̱i̱ mac ta na wi̱i̱ mac ca nyɔk la ley dit. Mac dɛ cɛ dee wä kɛ riŋ ma ca nyɔk. Mɛ cɛ jiök nɔ cɛ dee wä. Cu yɛn ma biɛm nɔm, a biɛm nɔm cu yɛn jɛ mac, a biɛm nɔm ɛ Ruweŋ. Ruweŋ, Ruweŋ cu yɛn jɛ mac. Ko cɛ kɛ jiök Ruweŋ thim ca Ruweŋ bä liŋ kä Bentiu. Ca gat det jɛ mac jɛ bä kɛk dä pälɛ ci wut dä den ca gua̱r dä pälɛ dä Kuoth. Ɛ cɛ jiɛ kä Junub kä Galɔ bä pal ca jiɛ kä Ethiopia bat. Bä wut dɔ̱ŋ mi ca jiɛ mi yaŋ man ɛ ci dɔ̱a̱ŋ. Mi ci lɛc kɛ bä raam mi la lɛc lak ni lɛc kɛ bɛ dee kɛ luɔm mɛn. Sex. Ɛn go̱o̱rɛ young generation young man ɛ. Mi ri jiɛ kä gaat nath. Mi tekɛ galam. Mi tekɛ galam. Bɛ kulɛ yieth na mɛ dia kul thop ni kul bi ni kul yieth na. Kä jɔk. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ mi young man ɛ. Ci ɣöl. Mi ci nuɔr yuan mac. Sex. Go̱o̱rɛ wut mi kɛn nuɔr yuan mac. Wut mi kɛn mac dɛ wak dhɔ nath. Ɛ taw. Mi yaŋ mi ci ɣöl. Nyuur na wi̱i̱ mi ŋa̱c wi̱i̱ luaak gua̱n mi ci mɔ a ka̱r jäŋä. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn bi nɛ cɔl i̱ ca cɔɔk kä dak kä Junub. Kä bi ja̱ŋ a cɔl i̱ ca cɔɔk kä nath. Bɛ kulɛ maar kɛ ja̱ŋ, bɛ kulɛ ga̱a̱k kɛ ja̱ŋ. Kulɛ ga̱a̱k kɛ bɛr, bɛ kulɛ maar kɛ bɛr. Jɛn ki̱n ta̱a̱ thi̱n. Kɛ 2026 cua wä kɔn cu wä thi̱n rup rup. La canɛ jɛ lɛl ɛmɛth. Nyuur na mac. Ala Junub rak. Cɛ kiɛ jiök i̱ a biɛm nɔm. Ala Ruweŋ ca käm raar. Ɛ ba ku lɛl kä ruaadɛ. Ɛ dhɔra. Otherwise kɛn ji̱ Ruweŋ bi kɛn ɛ bul. Ca Junub rak ca. Otherwise bi ɣöth ja̱a̱n. Ala Kiir, ala Junub rak ti̱i̱r ni waŋ Kiir guec kä Khartoum. Jɛn ba cu bi näk. Nyɛn ɛ kual näk kɛ pɛth. Ko ɛn South Sudan ŋuuth rɔɔdɛ mi kɛn gat det jiɛn. Cɛ ji̱ thɛm, cɛ thɛm cal, thɛm cal a biɛm nɔm. Kɛ yan jɛ mac, Junub rak. Mi ɛ yan mac. Kɛ nɛ di ci li̱w tɔ cɛ rɔ kɛ nɛ diɔk kɛ gat tɔr kɛ ciɛk. Kä ciɛk mɔ kɛn gat ci gat den näk ni kɛ. Ɛ ɣöö dɔ̱ mac kui̱ nan ciɛ riɛth thi̱n ciɛ ɛn cu lam dɔ̱ mac dee thil ram maar kɛn. Ŋee dɔ̱ mac dee mi tëë ram mi tëë gat can mi go̱o̱rä mi te gäkä dukä ci gui̱ny mac dee cɛ waŋ gua̱a̱ ti thi̱n mac dee thilɛ lɔm. Thilɛ nyam mi go̱o̱rä, thilɛ ciek pay kuɛn. Thilɛ kuoth palɛ, thilɛ yiër, thilɛ kui̱ yɛ wä thi̱n thil ram maar kɛn. Ci rɔ gat dee nɔ. Kɛ gua̱c thok mac dee thi̱n ram a cɛ wä jek ci riɛk dee. Kɛ tëë kä wrong place, the wrong time, kä wrong reason. Kä wrong place. Cia mi jiɛk tëë ala Junub rak cuɔ̱ŋ ni mac dee kä bia ka biɛŋ kuru wɛŋ. Mëë ci gat dee jiɛn what happened? Ɛn ca mɔn kan, ca mɔn kan. Ca ruŋ ɛn nɔ. Cɔl kɛ ni ca ɛla gua̱a̱n lieth ca kulɔ kan ni gua̱a̱n tɛl lieth. Ca cɔl jɛ ro̱l ja̱a̱n. Ɛla nyuuth mi gɛy na. Dee yɔŋ lan ni ɣöö te ga̱a̱c jak ti duɔl. Kä ruŋ wɛŋ mɔ kɛn yɛn yan macɛ kä yɛn gua̱a̱n lieth kan jɛ kɛ Bentiu rɛy Bentiu. That mean mɛ ca kä ruŋ wɛŋ ɔ mɛ ca käm rak jɛ rɛy Bentiu jɛn ɛ ba nyɔk ɛ naŋ wecda kɔn gat ki̱k kä kir. Mi kɛn kɔn ben kɔn gat nath kɔn diaal banɛ rɔ dɛɛk kä tuɔ̱ŋ. Ɛ bɛ banɛ rɔ da̱a̱k kä Bentiu bi ji̱ Bentiu ben banɛ cɔl tuŋ bi kä Bentiu gɔl gɛɛkä. Bi tuŋ mɛ lɔɔkä gɔl gɛɛkä. Bi tuŋ mɛ kä Pangak gɔl gɛɛkä kɛ yɛn gat gɛɛkä kɛ yɛn gɛɛkä diɔ̱ɔ̱k. Kɛ kɔn ki̱r kä dhieec. Bia ben bia ji̱ ken cieŋ bia kɛ no̱o̱ŋ a yɛ kɛɛl. Ala gaat gat a kek bia kɛ no̱o̱ŋ kɔn gaat lat jɔ̱ɔ̱r. Kä dhieec gua̱a̱mɛ. Bia gaat ji̱ ken gat a kek kä dhieec bia kɛ no̱o̱ŋ bakɛ rɔ mat kɔn gaat ki̱r kä dhieec bia ben yɛn gɛɛkä diɔ̱ɔ̱k ca thuɔ̱k. Banɛ mut banɛ kabär yɛn ki̱th. Mi ken kɔn lɛl nɔnɛ. Cua ruac. Kä thok cɛ mi dee a Gaa-jaak kä tɛnɛ mɛ nɛnɛ. Ŋu ŋu. Cua ruac Gaa-jaak. Thilɛ mut ci kɔn kap cua lɛ mut nath kɛn kɔn a jur mi cua lɛ bar. Ala wä nɛnɛ nyin kɛ thok duël ci kɛl. Thok duël ki̱i̱r. Thok duël ki̱i̱r. Mi go̱o̱r yɛn ɛ mut banɛ cɔl mut bi kɔn Gaa-jaak te gua̱c ji̱ kɔn kɛ dual yɛn. Wanɛ kä Pangak. Banɛ dual Gaa-jaak banɛ la banɛ gɔ̱a̱r rɛy bɔk. Ala dual Gaa-jaak banɛ gɔ̱a̱r rɛy bok wanɛ kä Pangak. Yɛ ji̱ kɔn rɛ kä Pangak banɛ bok kä gɔ̱r. Ko̱r ti di kɔn te ram ci rɔ ɣer ko̱r banɛ gɔ̱a̱r rɛy bok kä naath. Banɛ bɛ rɛy ŋuɔ̱n kɔn bakɛ cɔl mɛ jɔɔk. Ɛ ɣöö wut mɛ cɛ rɔ ɣer ci wut ram rat bä ko̱r tekɛ ci nath. Ala ɣöö ɛ jɛn bi kɔn ɛ lɛlɛ. Ko̱r mɛ mi te rɛy lɔɔkä mɛ banɛ dɛɛ kä tuɔ̱ŋ. Ko̱r mɛ näk ki̱i̱r ɛ kɔn ɛ. Banɛ nyɔk ɛ dɛɛ kä tuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn wi̱c gua̱a̱r banɛ rɔ kulɛ liŋ. Ci ɣöö bi kɔn län ti ci kɔn ɣä liŋ. Ti thil tuk kä thil reason. Kä kɛn kɔn a thuɔ̱k. Kä kɔn a kath dɛr in kun ka wä cal ɛnɛnɛ. No. Canɛ duɔl wanɛ kä Pangak banɛ wä duɔl banɛ Gaa-jaak ɔ jek. Rɛy duɔl ɛ Pangak banɛ Gaa-jaak ban jek. Ɛ canɛ mut kap. Gaa-jaak a bi rɔ kulɛ ɣer ɛ ba cu gɔ̱a̱r bär. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c te kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c. Gaa-jaak a bi rɔɔdɛ ɣer ɔ ci kɔn bär kä mut kɛ 2026. Te Gatluak Buɔ̱m Pal thi̱n kɛnɛ Mak Thia̱a̱ŋ kɛ Col Lam. Kɛ dho̱l a kɔn ci nyɛ liɛth min mia kuäär a thi̱n. Ala wä bi nɛy lɛl kɛ Gaa-guaŋ kɛ Waŋ Nyiɛŋ Ka̱a̱ŋ. Banɛ mut banɛ ka̱p bär mi kɔn jɛ kɛ ɣöö jɛn pɛ ca lɛn wɛy. Kɛn jiöör nyuur kɔ kɛ ko̱o̱k. Nyuur kɔ bär ko̱o̱k. Kɛn bär ti ci kɔn go̱rä bär thar pa̱a̱m. Nyiŋ dual kɛ dun go̱lä. Bär thar pa̱a̱m. Ɛ kɛn nɛk banɛ nɛk kɛ bärkiɛn mäni go̱o̱di. Bi kɛn ŋa̱c bär mi jɛn bär mi nhɔk kɛn tek bär mi. Bi mi ŋuth ŋuth ɛ lär kɛn bɛ kä Ethiopia bi kɛn ɛ pɛl. Ko̱o̱di ba kɔn nɛk ɛ buny ko̱o̱k jɛn pɛl ɛn ca lɛl kɔn gaat nath. Ca kɔn dɛk kä kɔr duaar diaal. Ci gat car mi jɛn ɛ kac raar ti tɛr kɛ Kiir bɛ rɔ bi Kiir wä nɛk kui̱dɛ. I̱ kɛ wee ca kac dɔɔr raar bä kä nɛk ɛn Nuäär. Bi kɔn ti dɔth cieŋ banɛ ko̱r tɛr go̱n na kɔn ɛ Kiir ɣeec i̱ nɛnɛ kɛ ji̱ gɔal a i̱ ɣöö jɛ lat ɛ ca lɛl kɔn. Banɛ kɛ mec päl ɛn gurum diaal banɛ kɛ päl. Banɛ wä la kuɛ ram ran kä Pangak. Bi gɛ̈ɛ̈k kä dhiec bɛ ben. Banɛ bär banɛ kä mut. Banɛ kä guic kɛn ti banɛ mec wec kɛl. Kɛn bär nɛk kä ŋäti. Nuäär nɛk kä ŋäti kä i̱ cɔl kä rɔ bi ji̱ thar pa̱a̱m. Mi li̱w bär kɛn ti. Bi kɛn nɛk diɛn päl. But mi ci kɔn bä lɛl inɔ bia cu ŋa̱c ɛ wee 2026. Kɛn bär ka dol kɛ kuk kɛn in jɔɔc ni ji̱ bi kɔn nyɔɔn nɛk kɛ 2026. Jɛn Ki̱th. Cuarɛ kuänh na kä ben tiw i̱ wun Gaa-jaak kä cikɛ tɛn nɛnɛ. Wan canɛ mut kap canɛ cɔl mut mut bi gɛɛ bɛ ben kä diɔ̱ɔ̱k bi Ki̱th ben kä dhiec. Yɔ ci Gaa-jaak na kulɛ jiök ci ta̱a̱ wä gua̱a̱ mɔt. Ey wi̱c gua̱a̱r ala wee kɔn mɛn kɔn tɔr wɔni. Ala bakɛ wi̱i̱ wi̱i̱ bakɛ cu ki̱t. Ci nɛ ki̱n ɛ ja̱ŋ ki̱n ɛ kuoth. Ki̱n ɛ ki̱n kɛnɛ gɛɛ kuec wec thil wun di. Ma ɛn cieŋ bä ŋot ro̱l nath ɛ gua̱a̱mɛ. Ci jiök ki̱n kɛnɛ gɛɛ kä ci jiök kuoth ɛn te nhial. Cäŋ a luɔc mi wut bɛ wä kulɛ. Kɔn wä kɛ ca bi lɔ pek kä ca dhɔr bi la cuath kɛ. Kä ca bi lɔ ba̱ny piny. Kɛ gaar wä kɛn gat kɛl ca lom kɛ ni ri ba rɛk kä ŋak. Yɛ jɛn lɛ duel gua̱a̱mɛ ca cuath. Gua̱n tɛr wut mɛ lom kɛ puɔt ca wä ci lom. Kiɛ ci jɛn language go̱r yɛn. Ɛn ni jɛn ram lom cä lat ni. Bia nyuc mac kɛ 2026 kɛ kunɛ thar a kɛp. Ala kɛp ni taŋ dɔ thi̱n. Ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th a lar kɛ kɛp ni taŋ dɔ thi̱n a kuak. Bi nɛk mɛ kɛ ɣɔɔ dɔr la bɛr bakɛ ka̱m mut kɛ ko̱r i̱ ci ruac. Duŋ Gaa-jaak bɛ pɛl bɛ pɛl. Cɛ kɔ pɛl kɛ ko̱r mɛ kɛn kɔn mut ɛ kap. Gaa-jaak tin jiök na a luɔc ɛ jɔk. Ci kɛn kärɔ cikɛ rɔ mat ɛ Gaa-jiök, cikɛ rɔ mat ɛ Gaa-guaŋ, cikɛ rɔ mat kɛ Lɔw, cikɛ rɔ mat kɛ ji̱ Bentiu kä Ethiopia te kɔn thi̱n kɔn dɛ kɔn gat Kiir mɛ gɛɛ. Except ji̱ Bentiu Lɔw thi̱n. Ala ɣöö nɛnɛ gat Kiir thi̱n. Gaa-jaak tɔ yɛn ci na luɔc jɔk tɔ. Ci kɛn a lɛl alone Gaa-guaŋ a thi̱n tin kua̱r tin te Gambɛl a ko̱o̱r ku kɛn secure ni kɔm ni kiɛn ko̱o̱r kɔm. Kɔm tekɛ Gatluak Ruɔ̱n Jäl a jɛn a gaŋ kɛ Gaa-jaak. Cuar Gaa-jaak diaal mat thi̱n. But ala kɔm mi thɛn na ala dee thɛn kuec jɔrɔm kɛ 2020 mëë cä wä kä Gambɛl cia nɛn cua la mi turuk lɔŋ cia kɔ la la dee mi bi tuɔɔk. Thɛn kuec jɔrɔm mi dee cɔl bi cualɛ jɛ. Ram mi thɛn mi ci ni lat kä kuäär Gambɛl ɛ Gatluak Tut Kɔt. Kä Gatluak Tut Kɔt ɛ wut wut. Wut wut. Ram mi thɛn mi ci ni ram kuäär Gambɛl ɛ jɛn Gatluak Ruɔ̱n Jäl, Gatluak Ruɔ̱n Jäl thɛn mi ci ni lat. But ci ni rɛy kɔn ɛ wut mɛ cɔal thɛn kuec jɔrɔm ko mëë nak kɛn Gaa-jiök. Ala wut dun ɛ ta̱a̱ Gambɛl la wee lan kä kam bär lo̱k ɣöö nɛnɛ nak kua Gaa-jiök näk. Cua cɔl meeting. Kä Gambɛl. Kuɔlɛ ji̱n wek kä piny duwe kam bär i̱ yiëë la kuɔn nɛmɛ kuɔlɛ päl cɛ jiök, okay. Cɛ jiök ji̱n ɛ. Ala kɛl bä la̱r ji̱n ɛ. Ala kɔm guic mɛ te ji̱ mɛ kä Gambɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ rɛ thaar pam na kärä kä lar mi cikɛ thuɔ̱k kɔm te ji̱ mɛ dee ka̱n bär. Nɛy tɔ̱tɔ̱ rɛ cial Gaa-jiök tɔ̱ kɛn te kɔm jäl kɛ ji̱ ti mi thilɛ kɛn te ca dee ka̱m kɔm. Mi guic yɛ ɣöö i̱ na̱k kɛ ɛ Gaa-jaak kä Itɛŋ i̱ ɛ lɔɔl ba kɔm ba lɔ ka̱n. Again mi cɔl kɛ rɔ ji̱ kɛ ji̱ South Sudan. Ala wä nɛnɛ kɔm dun ɛmɛ ba i̱ lɔ cɔl rɔ ji̱ mɛn ji̱n kɛ ji̱n ji̱ raandiɛn. Ba i̱ ben gua̱a̱. Cua la thɛn kui̱ jɔrɔm. Again cua gaa ɛn cua la mi turuk ɛlɔ̱ŋ. Cua Gaa-jaak kɛ jiɛn kui̱ny thɛn kui̱ jɔrɔm kä larɛ. Kɛ 2019. Rɛy duɔl kɛ di̱t thiɛn diaal. Cä kɛ ji̱ organization cɔal Gaa-jaak ɛmɛ. Ba däk. Ɛn turuk. Nyu ɛŋa ti̱i̱t ɛmɔ ruac cä kɔn kä larɛ. Ɛŋa kɛn liŋ a cuɔl ɛŋa cɛ wä kɛ 2019. Ɛn ciɛn gɔaa lɔŋ kɛ wen ɛn la diɛl ɛn diɛl. La rol gɛɛ kä mi ɛn dakä jɛ kɛn ɛ ki̱i̱th thilɛ ɛn tɛ kathar mɔ. Thilɛ mi dee mi dee jiök mi dee bɛ luäk i̱ cu lɛl bi na nyuur mac dee nyuur ɛn mac. Gɔl ki̱n mi ɛn dakä jɛ bä ŋuɔt nyuur ɛn mac bä. Ɛŋa ti̱i̱t ɛmɔ cä wä kɛ 2019 cä thiäŋ jiök nɔ. Thiec thäŋ kuey. Kä larɛ. Mi kathin kathin go̱o̱ri kɛ bia kɛ jek. Ɛn ɛn true ga ɛn col am cɛn gɔaa lɔŋ cɛn jiɛk lɔŋ col wäl cɛn col kɛl. Cä kɛ jiök organization cɔal Gajak ba däk. Yɛn gaat gɛɛ kä te te kä Bentiu kuth Gajak tɔ. Ɛ time kɛ organization cɔal Gajak. Mi ɛ lia̱a̱ ba däk ci mi cä lar kɛ 2019. Ba däk ɛ canɛ kɔn kam ni mut mut käm kɔn jur bi Gajak kulɛ wä doth ba wä cu jiök kä ciöt cɔal Gajak bi gol a duŋ jɛpɛ. Kɛnɛ duŋ Gogrial la duŋ ci toni Kiir kɛ Kiir ci dhol Warap. Kɛnɛ duŋ Madiŋ Buɔɔr ci man Garaŋ. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac tɔ kɔn wi̱i̱ mac kɛ duŋ piny calɛ. Ko ciöt cɔal Gajak ɛ very important, but diɛ tin in ŋuan kui̱ mi luɔt Gajak ko Gajak. Cikɛ ci Ciɛŋ cikɛ Gajak. Thiäŋ cikɛ Gajak. Ram cɔal Gajak ɛ wut cɔal Kun Kiir la Guŋ Dhuɔr la Kun Jadool. Mi cɔal na Gajak ɛ mi kɛ ciötdɛ. Ala jɛn lɛr kɛ lat America. Ko America ta̱a̱ kɛ passport mi ji̱n guäär yɛ di nyuur wi̱i̱ mac. Jɛn ta̱a̱ Gajak ɔ. Ɛ wut cɔal Kun Jadool Guŋ Duɔɔr. Ɛ gɔɔydɛ ɛ wut ɛ jɛn cuak nɛ dor da̱ŋ rɛw rɛ kɔŋ ti kɛ ciötdɛ. Ci kɛn dor diɔk kɛ ciöt wut kɛl mi cɔal Kun Jadool Guŋ Duɔɔr. La Kun Kiir. Ɛ jɛn la cɔal kɛ Jadool. Ɛ la Guŋ Duɔɔr. Ku thɛɛdɛ ala cɛ nɛn a thiäŋ a dhuɔɔr ca waŋda nɛn kɛ cɔl Guŋ la Guŋ ni mi ca wä nɛn waŋda thɛk kɛ cɔl Guŋ Duɔɔr. Ala Guŋ Duɔɔr jɛn te ciöt mɛ. Mëë ca wä kä lar mëë ca Gajak näk mëë a Gajiok näk kä lar. Kɛ kä Yitäŋ kä kulɛ rɔn kul tuuk Gajak kä lar ca step in kɛ 2019 ŋa̱t ti dum. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac thɛk cɛ kɛ jiök yɛn thiäŋ. Ala organization cɔal Gajak ba däk. Mi ca organization lieth. Mi nak kɛ Gajiok ala ba däŋ ni jɛ gɔl Kiir cɛ bi tëŋ ni gɔl Kiir cɛ bi man ni jɛ cɛ bi gaŋ ni jɛ cɛ bi riɛŋ ni jɛ bi nuŋ ni jɛ buɔth kɛn a da̱ŋ mari. Bi kɔn kuay juri ba däk. Cu wä ŋɛ̈r a ka̱n thiäŋ. Nyuur a cɛ ya ca nyi do duany mɛ ca tuk lɔŋ. Nyuur na wi̱i̱ mac ko dhɔl a mɛ däk a jɛ thil ruac kɛn ni kɔn gar Kiir kä keri. Jɛn reason why ci na ri jɛn Gajak kɔn tëë kön ni kɔn kam ni thil kön ni kɔn kam ni from the first place thil jɛ. Kɔn gar Kiir kɛ den ni kur kap ni kabɛr ba wä luny na jɔk. No. Ci jɛn tharɛ. Thilɛ kur mi ca kɔn kam ni from the first place. Ni di ci yɛ kaŋ tɔ kam ni kur kä kɛn yɛ kac. Alam go̱r kɛn yio̱w bi kɛn ŋa̱c cam ci yio̱w ki yɛn tɔ Jubɛ. Mi kɛn yɛn mɛ liŋ. Gɔl Kiir nan mi cɛ wä nyuur gɔl wun mi nan gɔl Kiir mi cɛ nyuur kä dhieec. Rɛɛŋ kɛ ni kun kɛ ma thiaŋ kɛ ma jiök kɛ ni nyaŋ mi cikɛ nyuur käp kɛn bɛr kur dek rɔ rit cɛ dee tuɔɔk. That mean mi lɔm kɛ bɛ lak mɛn bɛr ca kuɔn bɛr. Jɛn dee rit ɛ ni ŋak cɛ lɔ jek lɔm nin. Mi cu lam dee jɛ bɛ rɔ kual ba naŋ kɛn. Dee kulɛ gɔaa mi ŋi̱n kɛ wun te nhiam. Ci wut dɔ̱ŋ dee ji̱ bi kɔn yek bi kɛ rɔ rit cɛ dee tuɔɔk kɛn kɔn tuɔɔk ni from the first place. Ala mi go̱o̱r yɛn wec bia jek Gajak. Lɛl mi ci lär gua̱a̱r dulä kɛ 2019 kä mëë lɛ kä thiäŋ. Cä kɛ jiök yɛn thiäŋ. Ba däk organization Gajak mi ca organization lieth mi nak a Gaduany nak a ma jiök kɛnɛ nyaŋ Kiir ba däk. Kodi cia maar ɛn ɛn tuk. Kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ mac. Ala thiäŋ Kiir bikɛ rɔ mat kɛnɛ gatdɛ ni nyaŋ. Kɔn Gajiök bakɔ guic ɛ lut. Ciɛ dit. Kun kɛnɛ rɛɛŋ ma ya̱ bi guic ɛ lut ciɛ dit. Yɛn gat da̱r bi ja̱l yɛn kɛɛl. Bara dak. Kɛ ɣöö ma thia̱a̱ŋ ciɛn dee jiök bia dak Gajiök diaal. No. Ɛ ciɛn dee jiök bia dak Gaduany diaal. Ko ɛ nyaŋ ɛ gatdɛ. Ɛ gatdɛ. Ɛn ɛn tuk kɔn ciɛn kar. Ciɛn kɛ woc jɔ cɔɔnikiɛn. Kä ciɛn kɛ rep. Ɛn cuɔl ɛn tuk ci kɔn ɛ jal kɛl kuac ɛ ka̱a̱ru isɛk. Kɔn dee yɛ wä näk run. Dee yɛ wä näk dee yɛ wä jal näk kiɛ dee ji̱ näk. Ɛn jal kɛl kɛ ram ŋa̱c ɛ ka̱a̱rɛ. Cu group dol mi kui̱ci kar kɛ bä dak. Ci wec Kiir. Kɛ Kiir kɛn a ŋa̱c do̱r i̱ 64 tribe kɛn tekɛ Junub kɛ bɛc rɛn daan. Ŋäc ram mi tip thi̱n, ŋäc ram mi ci li̱w, ŋäc gat i̱ ka̱n dap. Cu rɔ dam moc group mi bi dol bi cɔl i̱ yɛn Nuäär kä kui̱ci karkɛ bä dak ci kumɛ Kiir. Kɛ kumɛ Kiir wä ram mi gak ni cia cɔ̱kädɛ. Jɛn dakä jɛ. That mean lam ni kar dol i̱ bi raan jiök i̱ bi ŋuak kɛ kui̱ cua cɔk, kui̱ cua kɛ kui̱ cua kä guur dɔɔŋ. Ala ɣöö ji̱n cuɔ̱ɔ̱ŋdu ŋuam nyuur ɛ ji̱ mi a kaar guur. Ɛ jɛn ɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy ŋuɔ̱tni. Cuɛ jiäk ni ko̱mi tɛr ko̱ tɛr kɛ ŋuɔ̱t kä tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ guur dɔɔŋ. Ɛ jɛn tɛr rɛy ŋuɔ̱tni. Mec diaal wiee kɛn mɛ Russia mɛ China. Tɛkɛ ni cuŋ ala cuɔ̱ɔ̱ŋ ciöt guur dɔɔŋ. Ko̱ karku kɛ la jiath teekä dudu. Ciöt guur dɔɔŋ jɛn biɛl tɛ nhiam ka̱a̱ŋdu. Cu gurum kui̱ karkɛ cuɛ dudu bä dak ci wec Kiir. Nyuur kɔn wi̱i̱ mac te kɔn wi̱i̱ mac. Cu kɛn guic nɛnɛ kɛ di̱t thieenɛ. Kɛn wa cu lam nɛ liŋ di̱t kɛ. Again ji̱n mi tɔt nɛ. Ŋa̱cnɛ ji̱ Mandɔɔŋ. Ala gat ruac ci Mandɔɔŋ. Ci jɛn cɛ tɛmɛ cɛ tɛ wuɔk diaalɛ. Ŋa̱c cɛ tɛ wuɔk diaal tɛ mi dan ni ŋuɔt an thata in 2019. Ci tɛ. Tɛ ci dee jɛn mi ŋuɔk ko̱r dee nyuur luɔc. Nyuur na wi̱i̱ mac tɛ na wi̱i̱ mac. Ala nyuur ŋa̱c ti cieŋ kɛ pay tuɔk. Ŋa̱c jɛ gat dir jɛ mac jɛ gat dir jɛ mac jɛ mi ni ruac ni tɛ pay a wä kɛ phone. Ci ni nɛ lom. Ɛn cu lam cieŋ ruac kɛ wut mi ciɛ yɔ̱ndä kä mi ciɛ jiök malɛ. Ciɛ mal mɔ gaa mal yɛn a thi̱n kɔn a thi̱n mal yɛn a mal na yɛ lɔŋ. Tëëdi mi ciɛ jiök tëëdi bi gaa phone. Tëëdi nuŋu. Kä jɛn mal pay kɔn lɛl tëëdi ɛ dhum nɔ. Cu ciek ram rɛn cu yɔ̱rä kä. Ɛn cu lam truk. Thiec cɔr bɛ la̱t yɛ. Puɔ̱nɛ nɛmɛ ca yɔ̱r wur bi ni ruac kɛ 5 minute. Kä cien nyuur duɔ̱r ciek dɔ̱diɛn ben rɛm dap pa dala mɔ kuacä. Cɛ tuɔɔk thɛl jɛ rɛy ŋuɔ̱n kä. Cɛ tuɔɔk. Kɛ ŋuɔ̱t ala curɛ yiɛr ɛ wa thɛl ŋuɔ̱t yiɛr ɛ kɛ ŋuɔ̱t. Bi kula human being mi ci ram dɔ̱ŋ ben mi yɛri cäŋ a cɔwdu. Ɛ ji̱ cɛ luäŋ a yɛri ɛ bi cian mi ci kuoth ɛ cak kä rɛy ŋuɔ̱n ku bikɛ gɛr kɛ curan. Step. Ɛ jɛn value dun. Ala value mi ci gɛr kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Ci ji̱n human, ji̱n human. Ɛn ciɛn gɔl, ɛn ciɛn jiɛl, ɛn ciɛn col kɛl, ɛn col wäl. Ala thiɛŋ. Cuakɛ jiök inɔ. Cikɛ thiɛŋ diaal kɛ di̱t, ɛ duɔl di̱t ni thiɛŋ diaal cikɛ rɔ cɔl. Kä lar kɛ 2019. Ciɛn lar ciɛn ŋa̱r mi di̱i̱t lar ɛ wa duɔl thiɛŋ, thiɛŋ diaal cikɛ rɔ cɔl. Mi la kɛ ŋuɔ̱t, ŋuɔ̱t gua̱nhäkiɛn. Kɛ kɛn mi ca ka̱m kɔm lɔ kuäär in li̱w. Cu rɔ cɔl kɛ dee thil kɛl. Jɛn gua̱ wanɛ mi lar thi̱n, cieŋ gɔaa lɔŋ, cieŋ jiɛk lɔŋ. Te cieŋ cany thi̱n, mɛn gaa jar kɔkiɛn tekɛ thi̱n cikɛ ben. Tha̱a̱ŋkiɛn. Ciɛ jiök ba däk, ba däk ala wä ma thia̱a̱ŋ kɛnɛ nyaŋ bia jal kɛl kɛ wä yɛn gɔl kɛl. But kɔn ga da̱ŋ diɔ̱k ti. Mi ci organization, mi ca lɛ ga jak bä däk ni gɔl ki̱i̱r. Ala wä nɛnɛ bä rɔ luɔ̱ny gal ki̱i̱n tian däk gɔl. Gɔl mɛ kän ki̱i̱r ba piny ba lɔ däk ba kɔn lɔ däk piny. Ram jɛl kɛn gatdɛ. Cukɛ ga̱a̱c ja. Cakɛ jiök mi ci yɛn. Ala organization Gaa-jaak ala duŋ tekä. Ko mɛ cia na Gaa-jaak ɛ kun. Wut cɛ Mathiaŋ mi ci jɛn ba kɔn cɔl Mathiaŋ kɔn ɛ kɔn gat ki̱i̱r kɛ kär. Cukɛ pal wäŋ kɛn piny. Ko Mathiaŋ jɛ la ram mi di̱t kɔn dap kɛ nhiam gɔl ki̱i̱r. Mi däk ɛ walɛ ɛ jɛn dee kɔn riɛt ɔ. Kä jɛn dee kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɔ. Cɛ rɛy wä mëë pi̱th kɔn ɛ jɛn dee kɔn kɔn riɛt ɛ cam. Kä jɛn ɛ kɔn ko̱ri kɔn tɛr kɛ dhɔl ɛ di̱ni kɛn kä gar ki̱n tianä. That mean mi däk wec ki̱i̱r walɛ ɛ jɛn ba la duɔ̱ɔ̱r mi ci jɛn. Ci ri cɔl Gaa-jaak mɛ organization lɛth ba däk ba kɔn cɔl Mathiaŋ kɔn diaal. Ko jɛ la kɛ ki̱i̱r mi ci jɛn bi ram jal ciötdɛ. Mi ci wä ma ram kɛ ram la cua cɔ̱kɔdɛ ji̱n Mathiaŋ yɛn ɛ nyaŋ bia jal kɛɛl. Kɔn Gaa-jiök ɛ ti bakɛ ben maar kɛ wä gur amɛ tɔt. Dap ɛ ji̱n ɛ ji̱ la kɛ ki̱i̱r ɔ kɔn diaal ɛ wä la ki̱i̱r dap nɛn jɛ kɛ Mathiaŋ. Mi kän Mathiaŋ kɔn dap ca dee ŋa̱c ki̱i̱r la dap di la mɛn kɛ gal kɛ dɔ̱ŋ dap kɛ ki̱i̱r. Ni wee mɛ dee cäŋ ni jɛ kä. La gat ci nɛn rɔ kɛ nhiam very important. Ba kulɛ ŋa̱c la dap. Ci wä lik wut kɛl. Ci wä gat mɛ gat tɔt mɛ. Go̱r bi kɔn ti kɔn gat ki̱i̱r. Wut kɛl mi dee thi̱n. Ci wä gat mɛ. Kɔn gat ki̱i̱r go̱r bi kɔn tit. Ɛŋu lɛli kä America mɛ ci bɔ kä wec ci gɛn a däk dee kulɛ ben dee kä wec ca däk a ki̱i̱r. Ko ki̱i̱r jɛn kulɛ yi̱i̱ kɛ nɛy di ko kɔn kulɛ ti dɔr kɔn nɛy kulɛ a diɛl ti ŋi̱i̱c wec yan jɛn nɛ ca cɔl wec ba ko wec ko bi cɔl wec. Ɛ wä ŋi̱i̱c yi luɔtdɛ mi kui̱ yi luɔt wec Nuɔri ci kɔn cɔl wec Nuɔri ci kɔn ko̱r a tɛr. I̱ yɛn Gaa-jaak kä cia duar alɔŋ yɛn ji̱ Bentiu wuni Bentiu la kɛn gɔ̱a̱r mɛn Bentiu. Ala wec Nuɔri ci bä cɔl wec mi ci ko̱r a tɛr. Ci duŋ Gaa-jaak kä ci bä cɔl kɛ Gaa-jaak bä ko̱r ku tɛr bi ku la yɔl kä Bentiu yɛn Gaa-jaak ŋu yɛn nyuec bɛɛl kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ala Gaa-jaak ci yɛn cɔal Nuɔrä kɛ ɣöö tɛr a ko̱r Gaa-jaak ci jɛn ba kɔn cɔl Nuɔrä jɛ mɔ. Wec Nuɔrä bi kɔn cɔl Nuɔrä kɛ ɣöö tɛr kɔn ko̱r kä ko̱r. Ci tɛr thok duël kɛl. Ko̱ mi wiaa tɛr thok duël kɛl ba kɔn puɔt. Ala wec Nuɔrä banɛ ko̱r a tɛr kɛl kɔn diaal ko̱ mɔ bɔɔc cɛ kɔn bi kulɛ puɔt. Mi lät kɔn ɛ kɔn diaal kuän ɛ jɛn tɛr ko̱r kuän ba yɔr piny ji̱ Bentiu. Ba yɔr piny ala ɣöö ji̱ Pangak. Ba yɔr piny kä Kööbi kä Biɛ. Ba yɔr piny kä Nathir. Ala ɣöö jɛn bɛ wec kulɛ luäŋ ko̱ min ca la̱k kä te diaal jɛn luäŋ wec. Min ca tɛr kɛ mat jɛn pua̱tkɛ. Mi ci kɔn yiëth kɛ bɛr kä bia cɔl Gaa-jaak kä cia ko̱r luɔc yɛn Gaa-jaak cia luɔc kä yɛn bi ji̱ Bentiu. Nɔmɔ bɛ kɔn puɔ̱t kɔn ɛ naath cɛ wä puɔ̱n Gaa-jaak cɛ wä puɔ̱n gat ki̱i̱r. Cɛ wä puɔ̱n gat lat jɔ̱ɔ̱r kärɔɔdiɛn ɛ thil keny gat ki̱i̱r. Ba cɔl ɛ bɛr cakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri puɔ̱t. Kɛ ɣöö kɛn kɔn ben kɛn gɛ̈k kɛn ɛ ki̱i̱r kɛn ɛ ben wä nyiŋ ɛ jur. Ko̱r ɛmɛ mɛ tekɛ bɛr ɛ ciɛ ro̱l. Ɛ ko̱r do̱r. Bi kulɛ nyieny ni Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök din kulɛ wi̱i̱ Gaa-jaak kä cia dual kɛ ɣöö nyieny ni kɛn kɛ ro̱l. But nyieny ni kɛ do̱r. Ɛ jɛn ëëdan ëë ro̱l ëë wal ci na nyieny kɛ ro̱l. La nyieny na kɛ do̱r. Ɛ Ɛ jɛn ku kɔn lɛ survive, jɛn ji̱ kɔn ɛ Gambɛl kulɛ wi̱i̱ kɛ bɛrɛ walɛ. Ɛ wä lɛ kɔn ko̱r ɛ tɛr kɔn ko̱r kɛ rol. Ci kɔn ko̱r tɛr, kɔn tɛr kɔn ko̱r kɛ dor, ci kɔn ko̱r tɛr kɛ rol. Kɔn Nuäär ci kɔn nyieny kɛ rol Nuäär, kɛ rol Gaa-jaak, kɛ rol Gaa-jiök, rol Lɔɔkä. La na ruac thi̱n. But mɛn ca lat ɛ ko̱r dor. Na ci na bär ci na kɛ jɛp ca keth lat. But mi nyɛ jɛn tämɛ ni ku yɛn na lɛ jiök te wee ci Gaa-jaak, Gaa-jaak ci dor pal, Gaa-jaak tämɛ ci kɛn a pal ko̱di. Kɛn kɔn pal Gaa banɛ bär kulɛ kä mut. Mut ci ki̱i̱r dee ka bɛ kɛn ɛ gɛɛ lal wec gua̱a̱th thilɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱n kɔn kɔn naath. Ɛ jɛn ɛ puɔ̱r kɔn ɛ jur ɛnɛmɛ, ɛ jɛn ɛ puɔ̱r kɔn ɛ bur jur, ɛ jɛn ɛ puɔ̱r kɔn ɛ jɛ mëëdan. Ɛ wee ci kɔn jur käp ko̱r, ciɛ käp kɔn ro̱l ko̱r. Ala jiɛn ɛ do̱r, bɛ wä do̱r mɔ, käp ni do̱r mɔ kɛɛliw, bɛ ben kɛ rɔɔd, bɛ ben kɛɛliw. Bɛ kulɛ wä kɛ do̱r mi, kɛ wä do̱r mi wi̱i̱ wä, kä bi ko̱r, bi wä jiɛ kɛɛliw. Ɛŋu kɛn ben kɛɛliw? Gaa-jaak mɔ kɛn yɛn ben yɛn ji̱ Bentiu. Dee do̱r mi cia la bar. Dee kulɛ ka̱p ko̱r dee kä wee bar jɛ kɛɛliw. Kä yɛn mɛn yɛn diaal, yɛn Nuääri. Wa mi thal ni kɔn, wa mi thal ni kɔn a ki̱i̱r. Ala kɛ ko̱r ŋäth ko̱r tɛk kɔn gööl mi kɔn ɣer. Ko̱r do̱r kɛl mi nyieny ɛ kɔn, banɛ ko̱r do̱r do̱r banɛ ɣer. Banɛ wä kä do̱r ci la rɔ nyieny ɛ kɔn. Yɔ kɔn thuɔ̱k thi̱n la gat cal mi thi̱n mi do̱r diɛn ɛ ca̱ŋ i̱ banɛ ben thi̱n ji̱n ruac yɛ ci kul lat ni pan kä yɛ ni. Kɛn kɔn ɛ ku ben. Cɛ ben kuoth di kɛ gua̱a̱ wek yɛn ɛ kɛn kɔn ŋa̱c kä ci yɛn thal ni. Ku kɔn ɣöl jɛ ku tɔ kɔn kɛ ki̱th mɛ. Jɛn ta̱a̱ tɛn Nuäär. Mëëdan jɛn ca puɔ̱r kɔn jɛn ku kɔn wi̱i̱ diaal a ka̱n kɛ jɛ mëëdan. Tämɛ ni jɛn wee kua wi̱i̱ lɛ nyɔk kɛ lim kɛ jɛ. Bɛr ku kɛn kɛ lim ni wi̱i̱. Jɛn ji̱ Bentiu mi ku yɛn ɛ wɛr bɛr ku kɛn kɛ lim ni wi̱i̱, bɛr ku kɛn kɛ lim ni wi̱i̱kiɛn. Ala wi̱i̱kiɛn cakɛ kän a Gaa-jaak mëëdan kän kɛ Nuäär ɛ wur ram raan. Wur ram raan tɛɛr ɛ ko̱r la Nuäär cɛ ko̱r tɛɛr la Gaa-jaak. Cɛ ko̱r tɛɛr la Gaa-juk. Cɛ ko̱r ɛ kapɛ cɛ kap ni mut i̱ kapɛ joc ɛ ni wi̱i̱ ɛ wanɛ kä kɛn yɛn kɔn do̱l. Ala jur mi kap cɛ ko̱r ɛn do̱r. Bia kɔn nyuur yɛn do̱r ɛmɔ ku käp yɛn do̱r ko̱r. Ko̱r ɛ ci ji̱ kɛ rɔ nyuur thi̱n ɛ ko̱r ɛ käp ni ro̱l ko̱r. Ko̱r ro̱l la ko̱r a ɣer kɛ yɔk wä yɛn nyieny yɛn do̱r ro̱l ro̱l. Wä ro̱l mɔ nyieny kɛ ro̱l mɛ. Wä do̱r ɛ ben bɛ yɛ go̱o̱c yɛn dee yɛ ro̱l ɛ nyieny dɔ. Ɛ jɛn rui̱c dhɛn wa̱a̱ ci ca ci na ra thol ɛlɔ̱ŋ. Ɛ käp nɛ lɔ ko̱r yɛn ji̱ keny banɛ mut bi nɛ kap lɔ kɔn ta kɔn gaa duany gɛɛkä. Dee Gaa-jaak wee no, no, no. Ci jɛn. Yɛn ɛ mi tim cɛ lat yɛ ciɛn nɛ dun lɛl yɛ lat. Ko ma lat yɛn ɛmɛ kuec gua̱a̱rä. Bɛ yuan nan yɔt run. Ko bɛr ɛn tämɛ ka thi̱n ni ja̱a̱ŋni ma kuec luɔc ci nɛ liŋ wä wan ɛn ɛmɔ kɛ rɔ mɛc. Ba kɔn näk lɔɔkä. Dee yɛn wä käp yɛn lɔɔk ku yɛn gaa duany. Jɛn gua̱a̱, jɛn ko̱r, jɛn mut nan ci nɛ la dan la tëë nɛ yɔl kui̱ mi kɛ nɛ yɔl kui̱ mi. Ba do̱r. Lɛ ji̱ ka nyuur, bikɛ nyuur bɛ wee lip. Ɛ ba yaŋ dee yieth. Ba kulɛ kap ni mut. Ko̱r emergency kä mi ci ben. Cia ben ram a kɛn cup ram a ci ri̱t. Lɛ yɛn cɔl rɔɔdun bia rɔ cɔl yɛn wuni. Ila cia kɔn mi kɛ buar kä social media. Ko cia kulɛ cu, cia kulɛ nyuɔth bɛr ci na dual. I̱ ci nuɔth dual ka bɛr. Ko ku kɛ ko yɛn ria bel in Gaa-jaak. Kä Gaa-jaak ci jɛ la Nuäärä. Ji̱ Nuäärä tekɛ Bentiu mɛ wut ma ruac ni ciek Bentiu. Ɛ du känä ni macdu. Banɛ ko̱r, banɛ mut kap bär. Run mi ci Gaa-jaak kulɛ kɛn cɛ bɔk ko̱r. Banɛ kulɛ kä Pangak, banɛ Gaa-jaak, banɛ kɛ cok gɔ̱a̱r rɛy bɔk. Yɛn Gaa-jaak, cɔal yɛn a Nuäär pik ca yɛ mi luɔ̱ŋ kɔkni. But wec gua̱a̱r, la tuŋ ko̱r ɛmɛ. Jiɛk yɛn thi̱n a. Gɔw yɛn kɛ luɔm mɛn kɛnɛ cam kuɔn. Ko ci kɔn ti, ko ci kɔn weni ti ŋuɔth ŋuɔth. Ci kɔn kɛ bia lar kɛn kɔn moc kɛ proof ni. Ala duɔl a kɔn moc kɛ proof a kulɛ kam guɔ̱ndɛ. Ci kɔn Gaa-jaak bi jiɔ̱ŋ ci ca ku lo̱k ni ŋi̱i̱c bɛɛl kɛ kuɔn kɛ ŋuc yɛn Gaa-jaak yɛn i̱ dual dual tänɛ mɛn inɛnɛ. Kä wi̱c nath thilɛ jɛ. Wi̱c nath mi thilɛ jɛ. Thilɛ ba cɔl dual dual rɛydɛ. Wi̱c nath bɛ kɔn te thi̱n. Bɛ kulɛ te dual dual mi cuakɛ rɛydɛ ŋakä ji̱n dual dual. Ŋakä la kac a kac ji̱. Ɛ jɛn wecɛ nɔmɔ. Ɛ la wi̱c Nuäär kä a kɔn nyir ɔ mut kap. Ɛ jɛn la wecɛ. Run bia dual dual kulɛ ben jek rɛy muɔ̱t ɛ cia kap. Kɛ mut mi ca kap. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ lɛ wun rɔ ya ŋäc thi̱n. Mi ka̱n mut kap. Ci dee cɔl ni wut ɛmɔ kɛ ko̱r mi wi̱i̱ mi juɔc kɛ ni jɛ, mi juɔc kɛ ni jɛ kɛ ko̱r unity, ko̱r unity kä Jubɛ. Gaa-jaak ti kɔn tin jiök na riɛt rɔɔdun nɛy ti ci lar rɔ tëë mut yi kɛn a kap ɛ kac ɛnɔmɔ. Ala mi ca kap mut ci kɔn duɔl ci gɛ̈ɛ̈ ben ɛ kɛn gɛ̈ɛ̈ ben kä gɛ̈ɛ̈ ŋu lɛl ɛmɔ. That mean gɛ̈ɛ̈ mɔ lɛl ɛmɔ. Lɛl mi lɛl kɛ Gaa-jaak. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c tɔ̱ kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c jɛn kɛp yɛn liŋ. Mi kɛn gɛ̈ɛ̈ ben cua ti ŋuɔth ŋuɔth lät. Mut ci kɔn a kap ci gɛ̈ɛ̈ ben. Ɔ cia nɛ ji̱ kɛ la kɔn la Nuɔr bi nɛ ko̱ri kun tɛr ko̱ri rol. Ko̱ri dor bi nɛ kɛ tɛr kɔn rol mɛ kɔn rol ki̱i̱r. Bi nɛ ko̱ri dor bi nɛ kɛ tɛr bia kulɛ cɔl la Nuɔr. Ɛ? Okay, yɛn. Ci jɛn tharɛ. Cia nɛ mɛ kɛ buar ci bɛr kul liŋ ci na dual. Mi jiääk ɛ tɛmɛ lät kɔn New Year ɛn tɛ. Pi kɛn mɛ kiɛn ɛ kɛn ci Nuäär duɔl. Dɛn ɛ dual kɛ bar. Okay, yɛn ji̱ Bentiɛm bi yɛn liŋ. Ala wec Ki̱i̱r mɛ. Ala wec ca lɛ ro̱l nath. Ca cɔl ro̱l bär. Jɛn kɛl bi yɛn a liŋ. Ca puɔl la ro̱l ja̱a̱n kɛn ro̱l nɛnɛ ti thil luɔt ti ca lɛ bär ti kɛ jɛpɛ. Ala wä mi dan gaŋ jiɛ ko̱r wä tɛk a ko̱r kɛl kɛ bar. A jɛn a ku bär ala lɛk jɔk kɛ jɛ ci dit ga guaŋ dan. Ɛn bɛ nyuurɛ ni mɛn bɛ wɛrɛ ni bɛ bi̱i̱ nyaŋ a puanɛ. Bɛ diaal ti yɛrɛ nyɔk lo̱. Ba laŋ jɛr cia bi yɛ ci cieŋ Kuoth a kan ci Ki̱i̱r a kan bäkɛ buɔk a yaat. Wec a wec Ki̱i̱r kɛn kui̱ny wec lath Ki̱i̱r wä ko̱r ben nyaŋ guɛc a tuŋ. Ya rɔɔdu nyaŋ gua̱a̱r. Wä ko̱r ben nyaŋ guɛc a tuŋ. Ya rɔɔdu nyaŋ gua̱a̱r. Ala wä la cak la cɔl ni gat guur ko̱r. Gat guur mi ci dit ki̱th bɛ liŋ ci nyieeny kɛ do̱r. Bɛ ben mi kɛn a ben ba yɛ puɔt ca puɔt ni jɛ gat guur. Kɛ gaa jak cia dal mi bɛr kuɔt liŋ. No bɛr thil gat jak mi kɛn. Yɛn Nuɔri cia dual kɛ bɛr. Jɛn kiɛ wiɛn liŋ ci gat jak. Cua tɛ ŋɔm ŋɔm bä yɛ kuth liŋ kɛ ɣän ɛn diɛl. Cien ruac ni kiɛr cien ka latdä. Ɣän la lat ni mi tekɛ proof mi ca lath gua̱a̱dɛ ba kulɔ lat ni nɛnɛ mɛ cɛ wä gua̱a̱dɛ but ca wec gua̱a̱dɛ ŋak. Kɛ rui̱th dɛn ba cu la̱t rɛy buɔk rɛy ŋuɔ̱tni cu ɣöö bi na rɔ̱diɛn kuoth kä social media ba kɔ liŋ a ja̱ŋ kɛn a bar ci Nuɛɛr dual. Ci naar a ri̱t ko̱o̱r. No, ɛ kacä nɔmɔ. Thilɛ mut ci kɔn a ka̱p bɛr. Ala bɛr mi kɔn kɔn a ka̱p ko̱o̱r yɛn gaal gɛk kä bia. Banɛ wä kä Pangak banɛ mut ba cɔl mut bi bɛr kɔ liŋ. Bikɛ wuth. Pɛny bɛr bɛ däk a bɛ lan yala yala ba ŋa thiec. Mi ci bɛr liŋ kap kɛ mut dee wuth. Ɛn ŋäc yɛn meri ca lɛl kɛ 20, that was 2012. Kɛ la video dan tuk. Mi cɛ tuɔk la ta̱a̱ thi̱n la kɛ ciek dan la mac ni la ta̱a̱ thi̱n gulɛ muɔ̱c nan ni ciek mi cɛ kɛ cap. Ɛn gul te thi̱n ci jɛn. Ala bɛr kɛ 2012 ni nyith kɛn mɛ ci Nuäär kɛn yiër kä New Land. Kɛ cikɛ ben ŋɔm ŋɔm. Bar mi lo̱k a wä thar yar rɔɔdɛ ŋa̱a̱ mi ci jɛn nyier ɛmɛ ci rɔ pal piny ci wek kiɛ. Kɛ ɣän ji̱ tɛrɛ kä ŋuan kɛn ɣän tɛrɛ kɛ ram mi nyier gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi duŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ma ŋäc ji̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ ciɛn mɛ kɛ tɛrɛ mëë tɛrɛ kɛn ci kɔn te thi̱n ku kɔn continue ni ji̱ cuɔ nyier ɛmɛ ci rɔɔdɛ pal piny. Kä cu ral kɛ ciötdä. Dun la kä puɔl ɛn kɛ ci tuɔɔk kɔn di. Ca kɔn ba̱ny thi̱n a ji̱thɛ ala wee kɔn continue mi ci näk gua̱a̱r dɔ̱ŋ päl kä ci guur dɔ̱ŋ näk gua̱a̱r dɔ̱ŋ päl jɛn ma lal nɔmɔ. Mi kɛn kɔn rɔ päl kɛ näk bi cu ŋa̱c wee nyuur kɔn wi̱i̱ mac ɛ bɛ yiëër. Thilɛ yiëër ɛn wee pig man made, man made. Ala yiëër ɛ man made ci Kuoth, ci Kuoth ji̱thɛ kua̱r ɛ mɛ jiɛn kua̱r ɛ ci Christian, ci Christian, Christian ti lɔl lɔ ben ɛ bi̱thɛ ni lɔl lɔ kuret ji̱thɛ jiɛn kɛ long time ago. Ji̱thɛ kɛnɛ Abraham mi la dɛl ɛ näk ɛ la Nuäär a näk yaŋ. Cikɛ Christian tini jɛn ɛ kulɛ wi̱n ɛ kulɛ la ruac kɛ Kuoth kɛ yɛ ci wee ŋun ŋuth. Ci wee kiɛɛr luaak Kuɔth. Christian ti mi ca yaŋ ŋuɔ̱t. Tɛ Kuoth ben. Kä Kuoth kɔn a mɔc kɛ muc jɛn la Nuäär mä dee many tap jɔak kiɛɛr. Kä di̱t ɛmɛ nanɛ ɛ cak bä pɛlɛ ɛ cɛŋ dɔ̱ŋ. Nä mä dee many tap ca pith ɛ ca Kuoth kɔn moc. Many tap mi ɛ ciek la gaŋ rɛ gaat ca many tap to̱l kɛ ŋuɔ̱t Nuäärä. Jɛn kula tɛ kɔn kɛ run ŋuan ci kɔn li̱w. Cu nɛmɛ kä cia wä luak kɛ Christian ti mi business. Ji̱thɛ kɛnɛ Abraham mëë tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Christian tini. Lɛ kɛnɛ nɛk ni ɣɔk la ŋut ni Kuoth yaŋ. Ci Christian tini, Christian te business. Mi nak a kɔn kɔn do̱r in car. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma ram bo̱r. Te kɔn wi̱i̱ ma jɛn tekɛ wä nɛnɛ jɛn wä tuam na buɔm kɛ jɛ mɔ. Kä ŋa̱t kä Nigeria. Kä ca Christian te näk. Christian te kɛnɛ ma mɛt. Kɛ business. Ala ci ɣɔr bil ɣɔr ni Kuoth. Ala religion. Mi ci jiɛ Kuoth ci nyɛ lieth bi Kuoth a bi pal kɔn gar kɛnɛ. Ɔ ci but bɛ kulɛ thanyɛ nɛmɛ. But bɛ wä bɛ lan mɛ cɛ liŋ. Ci nɛn dee liŋ. Kä but bɛ tëë Kuoth mɛ pal. Ala Kuoth mɛ pal ɛ but bɛ. Kɔn gar kɛnɛ pal ni kin. Ba kulɛ cɔl ma jiök kiir. Again kɔn dial pal ni ma jiök mi ci ram kɛl guic ci ma jiök guic bi ni dak. Cɛ ŋa nyaŋ pik man a bi ni gak jɛ. Dhan mi ɛn Kuoth a kɛl Kuoth a ni ma jiök ɛ jɛn bi wä kɛ gua̱a̱ŋ. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c te kɔn bi kɔn jiök Kuoth a ni duany bi kulɛ ni kulɛ liŋ. Yɛ bi ni ben kä ki̱i̱th ni gar ki̱i̱n ti bi ni kɛ ben jiök Kuoth a ni cɔl ɛ ki̱i̱r kä kir. Ci bɛr bi nhɔk. Kɛ ci Kuoth in kɛ ci gua̱n rɔ̱diɛn. Jɛn ca lar Kuoth lun guur kɛn muɔ̱ɔ̱r. Ala Kuoth ciöt guur dɔ̱ŋ kar guur dɔ̱ŋ kala jiath tek rol ciöt guur dɔ̱ŋ jɛn bil te nhiam ka̱n cua tɛ ŋɔm ŋɔm lɔk wek kiɛ. Ala wee yɛn. Ala wee dan wee mi ci wee mi ci ca ciek dan cɛ mi gɔaa lɛl ŋa la ta̱a̱ thi̱n. A kua muɔcɛ ko ŋa̱c jɛ muɔcɛ nɛ. Ala yaŋ la ala mut mi kap jɛ la kɔn la nar kɔn dol nar dol. Ba kulɛ kap ba kulɛ cɔl mut i̱ yɔ ram a ci rɔ kulɛ ɣer ba cu lath rɛy bɔk. Ba wee ŋak mɛ ci cua cɔk dan. Ko te lätdɛ cikɛ cär kɛ nyin kɔn cä lät ni yɛn tuɔth Nuäärä. Cä rɔ ji̱ yɛn tuɔth Kiɛɛr. Kɛnɛ yaw yaw. Kɛ ji̱ piny calɛ. Kɛ ji̱ go̱o̱rɛ ji̱ ma kɛ ji̱ a wil ci man ma lɔŋ la ji̱ tɛ̈r ran diaal gua̱a̱r. Ba cu lat ɛn ŋuan bat. Ba tɛmɛ ci kɔrɛ ji̱ ala ɣöö ci kɔrɛ ji̱ ala ɣöö nyin kɔn cɛ kɛ cakɛ di dhaany a ki̱i̱r kɛn diaal. Cɛ kɛ naŋ a Gambɛlɛ. Ci ti ba kɛ Jubɛ. Ci kɔn bi nyɔk. Can ro̱ŋ thi̱n kuan te thi̱n bi kɔn piny ku la bak. Inɛnɛ 2027 kun te jɛn bi kɔn lɛl. Ruɔn a ben a Kuoth gua̱a̱r ba ruɔn mal a 27 ni cu lam ci nɛ gaak thiaak nɛ rɔ päläkä. No, no. Ala ɣöö ti ci kɔn kɛ te yɛr kɔn kɛ tɔ. Mi ken kɔn nyɔk kɛ kɛ fix it. Ken kɔn rɔ päläkä. Ken kɔn rɔ päläkä. La mi ci kɔn kɛ fix it jɛ la päläkä duɔ̱m mi ken i̱ fix it. Cu lar run kun waŋ bi rɔɔd fix it kä ruaar cɛ rɔ fix it kä ruaar kɔn fix it ni jɛ bi ku lar ruɔn ci ben thi̱n. Cieŋ ɛmɛ kɛn cieŋ ɛ pan ɛ thilɛ kɛ dɛɛk. Mi jiɛk i̱ pan mi wëë ken ci gɛr walɛ bɛ rɔɔd continue. Mi gɔaa pan mi ci pith bi ben mi jiɛk nyɔk ko kɛn kɛ rɔɔd in a guɛc. Ca mi jiɛk tëdɛ. Ala mi jiɛk kɛn mi gɔaa ni cial ŋak wä bi ben kä area bi ŋak ku jiök i̱. Ko ci mi gɔaa mi lo̱ŋ ŋak ci lar bɛ rɔ yɔl kɛ jɔk ɛ jɛn. Ban mi jɛn tëkdan ɛnɛ mɛ tɛk ki̱i̱rɛ. Cɛ naŋ a Gambɛlɛ nyɔk mi tɛk Gambɛlɛ riɛk. Ko cɛrɛ mi tɛk Jubɛ. Ɛ jɛn tɛk wun ɛnɛ i̱ wa cɛ na rɔ̱dɛ ri̱t ɛ tënɛ ci na nɛy ti ci na jiök ɔ kɛn kuɔrɛ ca ka̱m kɔm tin te wi̱i̱ kɔm. Ɛ kɛn. Ko muk na nyiŋ kɛ bär bi kuäär yɛn jiäk ɛ Gambɛlɛ. Jɛn ki̱th nɔ. Ala gaŋ kɔn ɛ kɔm ni. Ci wec pak. Wec cɛ pak. Gaŋ kɔn kɔm kä kɔm wec wec mi na̱kɛ kɔm kul te ji̱ lot ni ŋu. Dee ran kul a thiec kɛ kä do̱r mi kua̱l a näk ɔ. Kä do̱r kɔm te jɛn ca ka̱m i̱ ɔ. Ram a näk do̱r yɛn bä bi dee rɛ gäk bä ben kɛ weekend. Ala wen nɛ ala go̱r ti ala ji̱ Gambɛlɛ. Go̱r tim bä thiec ala kumɛ Gambɛlɛ. Ɛ kumɛ di̱t i̱ kum mi nyiey ɣa̱a̱li ci thil kɛ kumɛ kä ca kueny governor. Kɛnɛ deputy governor. Ala governor kɛnɛ deputy governor. Ala dec in kula dec in gaŋ thit ɛn kul ŋa ruac. Ja̱a̱ni mɛ nyiey bɛrɔ. Bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri nak piny. Ala dec Gambɛlɛ ja̱a̱ni ko Gambɛlɛ mi thil dec ca dee mɛ kuäär ko kuäär ɛ dec. Dec bɛ thit dhɛni. Bɛ wä kula ko bɛ kula protect ni lɛɛn. Thit dhɛni ba gaŋ police. Ala kumɛ Gambɛlɛ moc kɛ governor kɛnɛ deputy governor di. Kä thil dec mi gaŋ ɣa̱li mi luäŋ kɛ gaŋ. Thiec ni ji̱ Gambɛlɛ ɛn kɛl mi rɔ da thiec kɛ jɛn a ciaŋ. Wec Gambɛlɛ nyiec na thiec ci wec Kiir. Ku wec Kiir te ram kɛ kumɛ kɛ dec dee. Jɛn kua la cuath kɛ jɛ. Ala dec in tekɛ kum Gambɛlɛ dec dani kä Ethiopia. Dec dec dani. Ku ɛ state mi cɔal i̱ Gambɛlɛ. Ciɛ country, ɛ state. Ala dec dec dani. Dec dec. Cɛ pa̱a̱r wec Kiir. Ku wec Kiir thilɛ dec kä thilɛ police. Kɛ police jɛ la tugo jɛ la gua̱n wecä dec gua̱n lɛn la go̱o̱n ram la go̱o̱n ram mi jɛn kɛn lɛn, but police nɛy diaal kɔn lɛ rɔɔkä tin pur ka̱a̱k. Tin wä ram mɛ kɛ dɛ lɛ rɔɔkä. Ɛ kɛn gaŋ kɛ police ɛ wä bi wä rɛy ka̱a̱k kɛ du police ɛ wä bi ja̱l dup. Mi bɛɛr bi cop gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n kɛ mal kä bi luny jɔk mal ɛ police ciɛ dec. Ala ɣöö tin tuɔɔk kä area ni duli. Ca ŋak duäc ɛ ŋak ci nɔmɔ tenɛ. Police jɛ la gua̱n guëël. Jɛ lar ɛ area ɛ gua̱n ɛ cär mi cu lam kɛn cɔwdɛ ni Kiir ci kɛn ben thi̱n. Ni tɛɛl ɛ kɛn la duäc ɛ ni ciaŋ kɛ wäär Kiir cɛ yɛn pan. Ɛ police ni ci dec. Bi nɛ cu nyɔk wi̱i̱ ma̱a̱c ram a la nyieny kɛ ŋak ɛ jɛn ɔ bɛ yɛn. Kä America gua̱n thil mi ca ciek ciek mi ci kut pat ba thaar dɔk mac a kum America pɛl kɛ tuɔtdɛ. America go̱o̱n ram mi paran kɛ nhiam. La kum Gambɛlɛ kum teti. Kum mi la ran a nakɛ. Ca yɛn ram ci na näk thaar pam mi ci bath cuɔth. Kɛ wa tëëk governor kɛ tëëk kɛ deputy governor. Ala dee ni yio̱w ala yio̱w ni cam kɛn kɛ. Cia rot ni thiek kɛ yɛn ɛmɔ mɛ doctor a bi cia dee thiek kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Thil cia rot ni buny. Cia doctor a bi cia dee jiök ni nɛ governor. State tëë kɛ governor tëë deputy governor. Ala duɔ̱ɔ̱p la wee thal kɛ ni bathin a bɛr bikɛ get away kɛ jɛ. Kɛ pay mi ba bath in dɔ̱ŋ nyɔk ɛ näk bikɛ get away kɛ jɛ. Ɛ tämɛ ci ku moc rɔk ɛ mɛc bakɔ näk kä kumɛ Junub Thudan kä piny calɛ bikɛ nap ɛ näk. Doctor a bi cia dee thiec. Ɛŋu moc na kɛ kum? Ɛŋu moc na kɛ kum? Kum mi citizen ni. Ku ko̱r kiɛn a tɛr. Liŋ ni te kɔn a mal, te kɔn mal. Kä duɔ̱ɔ̱p ci na jäl thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p mi ca gɛk. Ala wi̱c mi ji̱ kɛ li̱w. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋuɔk ja̱l kɛ cäŋ ci li̱w kɛ ji̱. Mi ŋut kɛ yiey. Jɛn ji̱ ram a jäl. Kɛ ciök jɛn te kuän jɛn a ca jɛn a mi̱th. Ciök mi ci rɔɔdɛ kap a ciök ram mi ca la̱th kä magabɛr. Doctor Abiy ci yɛn a dee thiec. Ethiopia kiɛ state mi cɔal i̱ Gambɛlɛ dee yɛ moc kɛ kuäärä bɛ tekɛ governor kɛ deputy governor kɛ yio̱w. Ti ci na jäl, ci na jäl dumnikiɛn. Nyi ɣa̱l ni kɛ ko̱riɛn. Liŋ ni kɛ bɛr kɛn a nuääri kä kumɛ mi kual cɔl i̱ kumɛ. Kumɛ diɛn kɛn dor dhiec ɛ ti̱i̱t te kä Gambɛlɛ ko Gambɛlɛ ɛ dun dor da̱ŋ dhiec. Dor dhiec ti kumɛ diɛn kulɛ ka̱m kɛ kɛ bikɛ maar kä bikɛ tek kä bikɛ rɔn tek kä bikɛ ja̱l. Ja̱l ni kɛ mɛ cäkɛ gaŋ mɛ cä marakiɛn mɛ cäkɛ luäŋ a loc thi̱n ko ji̱n mi ca ilɛ ki kɔam na tekɛ ciɛk ɛn daan. Kɛ Doctor Gatluak mi cikɛ luäŋ kɛ mat kɛn dor tɔ̱ ci ji̱n kuääriɛn kɛ ji̱n wi̱i̱ kɔam kɛ bikɛ jakä maar. Wi̱i̱ kɔam kɛ bikɛ gaŋ la ji̱n. Dup diaal dupkiɛn ti bi kɛn a jɛɛl rɔɔdiɛn. Ɛ ji̱n bi lar a ɣöö ram ba jiɛn a gua̱a̱mɛ kɛ mal kä bɛ wä kɛ mal kä bɛ wä luny jɔk a mal. Kɛ ɣöö nɛn ɛ jek ɛ nɛy lät rɔ̱kä mi ca duɔ̱ɔ̱p ca gɛk dhamin thilɛ kuän. Bi na li̱w. Dee yɛn Doctor Abiy dee yɛn jiök, dee yɛn jiök a ɣöö nɛnɛ bi na kulɛ ɣöth kä Adith. Kɛ ba Gambɛl, kɛ Gambɛl bi ci na jäl thi̱n ca duɔ̱ɔ̱p dee gɛk. Kɛn thi̱th dhɛni ci na jäl kɛ thopil, ci na wä thar pa̱a̱m, ci na wä ɛn ɛ wɛɛr ca dup diaal gɛk. Ɛn ɛ bia ba cɔl Doctor Abiy bɛ yomɛ kɛ tikɛ ni kɛ ri̱n diaal bia ɣöth kä Adith. Ko bia ko ca yɛ näk ti ŋä magabɛr. Okay, kä kuɔl a kumɛ di from the first place. Kumɛ thil police kä thil security, security police. Mi thilɛ jɛn police dec ɛ duŋ lɛɛn ɛ gaŋ ni lɛɛn Ethiopia. Ala police la ja hire kɛn ni bɔrɔ pɛr kɛ wec. Again kɛn dup diaal cia li a buɔl mi ɛ Jerusalem rɛwdɛ. Ala ca luäŋ a jek. From the ni wal ni mi te tɛn kui̱ jɔrɔm thi̱n. Dee lar wi̱c mɛ Jerusalem rɛwdɛ. Thil ram dee kɛ ni duɔ̱p dee ca ŋäc dee yɛn duɔ̱p dee ni cak dee kumɛ cak dee na ja̱l kɛ jɛ. Again mi jɛ mi duɔ̱p mi ŋa̱c yɛn gua̱a̱dɛ ti yɛn gua̱a̱ mɔ ko kɛnɛ Gambɛl ɛ jɛn kɛn lɔ. Ci kɛn te min te ŋuan. Ala ɣöö ŋut dee na wä näk thi̱n gua̱a̱ tɔt dan ko jɛn Gambɛl. Aw. Ala ɣöö dec ala bath in jiɛn kä Gambɛl. Bɛ jal kɛl kɛ dec te nhiam kɛ dec te jɔk. Kɛ puɔ̱nydɛ kɛn civilian kɛ bath yɛn te dɛɛr. Bɛ cop gua̱a̱ within kɛ mal ba provide kum. Ala cɔalɛ public transportation. La mɛ kɛ security kä America gua̱a̱ mɛ jɛl ɛn bath kä America gua̱a̱ te security kä America thil ram mɛ gɔl kɛ ram thil ram path kɛ jɛl ram jal but bath te security. Duɔ̱p te security mi cɛ thil security duɔ̱p dhan min Gambɛl jiök jɛn Doctor Abiy ɣöö cuɔmɛ kuäär. Cuɔmɛ governor kä cuɔmɛ deputy kodi wec leni ɛ ley ni dɔɔr wec leni ca wec ley ni. Ko̱o̱ŋ kua̱r a tɔ̱ kuany kä ko̱o̱ bi na tek bi na mi̱th bi na maar a jiɛn wi̱c dhɛn bikɛ na gaŋ mi cikɛ na luaŋ a gaŋ wec kɛ wi̱i̱ kɔam. Ɛ kä luɔc kä ta̱a̱ den dan kɛn bɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ram wec den dan ko̱ cɛ la Ethiopia nɛmɔ. Ca ta̱a̱ dan a tɛn nuɔ̱ɔ̱r mi thilɛ kɔn kum te bɛr kɛ ta̱a̱ den te nuɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ den. Yɔɔ ba nɛy ti cua juɛc kɛ ŋa̱ ba wi̱i̱ den cuɛ ŋa̱ bikɛ rɔ bar. Ba wi̱i̱ den rɔ pua̱t a ci ŋa̱ ɛ jɛn ki̱th. Ɛ jɛn ki̱th.